Лошадей, земельного участка, трактора «Беларусь», автомобиля Land Cruiser Prado и многих других ценных призов. Сертификаты в продаже во всех районных центрах республики и города Якутска. Справки по телефону 733 011. Истиҥ илдьиккэ эҕэрдэни суотабай түлүпүөнүнэн, компьютерынан Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания nvk-онлайн.ру сайтыгар киирэн маннык ыытабыт. Сайтка проекты диэни булабыт, истиҥ илдьити талабыт. Ааппытын, түлүпүөммүтүн, электроннай аадырыспытын, эҕэрдэ тыллары толоробут, хаартыскалары талабыт, «Отправить» диэни баттыыбыт. Уонна төлөбүр сууматын суруйан Яндекс кошелектан эбэтэр баан картатын талан «Перевести» диэни баттыыбыт. Истиҥ илдьиккэ интернет нөҥүө эҕэрдэни ыытар судургу буолла. Дьэ, тут биэриибит шапката дииллэр телевизионнайдык эттэххэ. Олус саҥалыы тыынанан кырдьык биһиги көрөөччүлэрбитигэр бэртээхэй сүргэни, үтүө настроение бэлэхтииргэ бэлэммит. Кырдьык аламай күн сыламынан күнү доҕоттор дэспэтэх даҕаны ырааппыт. Эйин көрбөтөх ыраатта диэбит курдук. Отун кырдьык күнү доҕоттор бүгүн биһиги биэрибит олус сен интириэһинэй киэҥ куом буолуоҕа бииртэн биир саҥаттан саҥа сонун сойбот сонуннар, үтүө интириэһинэй сюжеттар устуулар уонна биллэн турар Skype нөҥүө аныгы үйэ ирдэбилигэр эппиэттиир, оттон биһиги ыалдьыттарбытын кытары аһаҕас кэпсэтиигэ тахса сылдьыахпыт. Оннук. Онтон бу ситимин быспакка саха телевидениета бу иннинэ өссө даҕаны араас биэриилэри кытта тэҥҥэ холбоспуккут, көрбүккүт, истибиккит. Онон бу саҥа күн бу күнтэн, бу кэмтэн ыла үлэтин салгыыр. Сүтүгүл санатабыт биһи көрөөччүлэр аһаҕас эпииргэ үлэлиибит. Онон дьэ толлубаккаҕыт, сарсыарда уһуктан бараҥҥыт дьэ саҥа күнү ахтыбатах көрөөччү диэн суох буолуохтаах. Мин тус бэйэм эмиэ олус сен үлэбин, таптыыр үлэбин ахтан тураммын дьэ 100% энергиялаах, күүстээх уохтаах бу билигин көрөөччүлэрбитигэр, көрөн олорор көрөөччүлэрбитигэр бэртээхэй сүргэни хара сарсыардаттан бэлэхтииргэ бэлэммит. 8 94 279 22 62 биһиги батсааппыт ситимин нөмерин санатабыт. Дьэ сайдар сайын диэн хэштегынан этиинэн, саҥа этиинэн биһиги бу бүгүн бастакы пиирбитин саҕалыыбыт. Инстаграм ситимин нөҥүө биһиэхэ хаартыскаларгытын бу хэштегынан ыыттахытына биһи хайаатар даҕаны эфиирбитигэр көрдөрүөхпүт. Оннук. Оттон бу бүгүҥҥү кэпсэтиибитин биһиги туох темаҕаныбыт? Бүгүн аан дойдутунан туох күнүн билэҕин айта? Сыллаһыы күнэ. Сыллаһыы, ураһыы күнэ. Бу олус диэн оттон бэйэтэ туспа ураты күн буолуохтаах. Билиҥҥи туругунан ылан көрдөххө, киһи холобур тэйиччи сылдьар аймаҕын, чугас киһитин сыллаабытаҕа ырааппыт буолуохтаах. Онтон бүгүн дьиэҕитигэр чугас киһи киһигитин аттыгытыгар баар киһигитин сыллаан, уураан ыыттахытына биһиги эмиэ аһаҕас эфирбитигэр көрдөрүөхпүт. Онон баһаалыста хаартыскаларгытын ыытыҥ, кэлбит хаартыскалары биһи быһа бииргэ олох биир-биир көрдөрөн иһиэхпит. Онон чугас баар эбээҕитин, эһээҕитин, төрөппүттэргитин, ийэҕитин, аҕаҕытын, оҕолоргутун хаба тардан ылыҥ уонна Шөй баадык маннык сыллаан, уу сахалыы сыллаан ылаҥҥыт селфи оҥорун, хаартыска оҥорун уонна биһиги ватсаппыт ситимигэр. Онтон сахалары этэллэр дии, олу сыллаҥҥа хуох народтар дииллэр. Оттон киһититтэн тутулуктаах дии саныыбын. Ол эрэн оттон мин сарсыарда аайы бу чугас дьонум аттыбар баар буоллахтарына хайаан даҕаны сыллыахпын сөп. Сырылаччы муннугунан һыллыыр. Оннук сыттырды сахалыы диэн этэллэр дии. Онон дьэ доҕоттор кэпсэтиигэ кыттыһыҥ, биһиги оттон уонна күрэх биллэр эбит. Ол курдук биһиги бүгүн олус син үчүгэй бириистээхпит. Пионер диэн бытовой техника маҕаһыынын ситимиттэн биһиги сертификат оонньотобут. Оннук. Дьэрэ ыйытыыбыт туох диэн буоларый? Туох диэн ыйытыыны биһиги көрөөччүлэрбитигэр биэрэбит? Дьэрэ болҕойуҥ ол курдук биэрэбит түмүгэр хайаан даҕаны кыайыылааҕы быһаарыахпыт. Ыйытыыбыт бу курдук буолар. Ханнык дойдуга музыкальнай, самай музыкальнай уулусса баарый? Дьэ бу бэрт интириэһинэй ыйытыыга ыйытыыга хоруйдары күүтэбит. 8 94 279 22 62 ыйыллыбыт WhatsApp-пыт. Өссө төгүл хатылыахха хайа дойдуга бу музыкальнай суоллаах-иистээх суол баар эбит. Ону биһиэхэ эппиэтин бу WhatsApp симинньэҥэ биһиэхэ ыытаргытын күүтэбит. Оттон өр Ону маны этэ барбаппыт, билигин күммүт-дьылбыт туруга хайдаҕый дьэ сарсыарда халлаан туругун билигин көрөн ааһыаҥ доҕоттор. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска температура 15-14 градус сылаас, күнүһүн сүүрбэ 19 градус, илин эҥэр 16-15, күнүһүн сүүрбэ 1-17, соҕуруу улуустарга сарсыардатын 11-12, күн устата 15 градус сылаас туруоҕа. Бүлүү бөлөх улуустарыгар 11-13, күнүс 16, Өлүөнэ алын тардыытынан 7-14, күнүһүн 19-12 градус сылаас. Арҕаа улуустарга 10-15, күнүс 16-19, Халыман дигиир улуустарыгар сарсыарда 6-га 5-14, күнүс 6-17. Дьааҥыга 3 градус сылаас, 3-10 градус, күнүһүн 9-15. Хотугулуу-арҕаа улуустарга 4-7 градус, күнүс 4-7 градус сылаас. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска температура 13 градус сылаас, салгын баттааһына 704 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хотугулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ 3-8 метр диэри түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Оттон күнүһүн температура 120-122 градус сылаас буолуоҕа. Хотугулуу арҕааттан хайысхалаах сөкүүндэҕэ 3 метрэҕэ диэри тыаллаах диэн күнү дьылы кэтээн көрөөччүлэр тиэрдэллэр. Оттон көрбүппүт курдук от ыйбытыгар арый даҕаны сөрүүн түстэ. Сөрүүн түстэ Эмискэччи соһуччу диэххэ. Хайдах эрэ хассыныгар бу күһүн буолуох курдук түгэннэр эмиэ баар буолан ыллылар дии. Оннук. Бэл оттон түүнүн түүҥҥү кэм устата бу бөлүн түүн диэххэ аҕыс 10 эрэ градус буола сырытта. Ити оҕуруокка биллэн турар эмиэ охсуулаах, тиэргэҥҥэ үүнээйилэргэ эмиэ охсуулаах диэххэ оттон биһиги бүгүҥҥү биэрэбитигэр дьэ туох күүтэр? Ол курдук кылгастык сэгэтин этэр эбит буоллахха, бүгүн биһиги сарсыардааҥы сөрүүкэтэр утаҕы лимонад оҥорон көрдөрүөхпүт. Бу холодильникпын арыйа баттаатыбыт, биллэн турар холодильникпыт иһигэр туох баарый? Лимон бар, сөрүүкэтэр утах бар, онуттан утаҕы хайата дааны бары билэбит, бары иһэбит. Онуттан биһи оҥорон көрдөрүөхпүт күндү доҕоттор. Онуттан биһи ыалдьыттардаахпыт, хайата даҕаны бу скайп ситимин нөҥүө биһи ыалдьыттарбытын кытта кэпсэтиэхпит. Уонна бу күннэртэн саҕалаан дьэ ойуурга, тыаҕа тон сир аһа өлгөмнүк үүнэр кэмэ буоллаҕа. Үүнэр кэмэ. Оннук, онуттан бу департаменттан, тустаах департаменттар биһиги салайааччы үлэһити кытарыттан аһаҕас эфиргэ быһа сибээскэ скайп нөҥүө тахсаммыт сиһилии билсиэхпит дьэ бу дьэдьэммит кыһыл хаптаҕаспыт моонньоҕоммут хас сыалартан ситэн силигилээн хомуйуохха сөбүн туһунан чопчу сыппыраларын кини быһааран этэн кэпсээн Онну методтан тустаах быраабыла буллаа дии. Оннук буллаҕа. Оттон хаптаҕас мин тиэргэмэр үүнэр. Ону бу сырда бу бэҕэһээ киһи эмиэ көрбүтүм олох. Шөй байтык улааппыттар. Буспут. Аха, буспут. Оттон түргэн баатык буһар эбит. Бу күннэр устата. Она ону таһынан биһиэхэ саҥа рубрика бар буолуоҕа. Дьэ бу күннээҕи аспытын хайдах талабыт, бу күн аайы маҕаһыыҥҥа сылдьабыт биллэн турар. Оннотон килиэппитин, үүппүтүн дьэ ити күннээҕи ас буллаҕа дии. Ону хайдах талабыт? Биһиэхэ Майя Егорова ону кэпсиэҕэ, сырдатыаҕа. Отон кырдьык биһиги били маҕаһыыҥҥа киирдибит аайы хайыбытый? Саамай чэпчэкитин, саамай бу били арыы даҕаны харахха түбэспити. Харахха түбэспити бэл састаабын иһин көрө барбаппыт. Онон хайаан даҕаны биһигиннэ бу үүппүтүгэр, ылар табаарбытыгар састаабын уруохтаах эбиппит. Уоннаттан биһиги биир идэлээхпит бүгүн Карина Семенова эмиэ аһаҕас эфиргэ тахсан биһиэхэ манна эко-сумка оҥоруоҕа. Билин экология опсанан тренд буолла дии, мода буолла. Мода буолла. Экологияҕа буортуну, хоромньуну аҕалбат туһугар биһиги бу сумкаттан саҕалаан араас бу стаканнарга, опциянан бу күннээҕи туттар малбытыгар, салбытыгар. Болҕомтону ууран, сөптөөхтүк туһанан, көрөн-истэн биһи дьахтаах эппит күнү доҕоттор. Онотон Майя Егорова бу иннинэ санааттан аастым. Майя Егорова бэйэтэ блогер эбит. Кини Инстаграм ситимин нөҥүө дьон бары хаайкалар бары кэтээн көрөллөр эбит. Онно олус диэн бэйэм интэриэһиргиибин кини блогун диэххэ. Уонна кини үүт туһунан биһиэхэ олус үчүгэйдик сэргиэҕэ. Өссө төгүл санатабыт, WhatsApp-пыт ситимигэр эһиги хаартыскаларгытын ыытыҥ. Бүгүн аан дойду үрдүнэн уураһыы сыллаһыы күнүнэн хаартыскаҕа түһүн, селфиҥ орун доҕоттор кыбыстымаҥ уонна биһиэхэ ыытыҥ хайаан даҕаны аһаҕас эфиргэ көрдөрөн иһиэхпит. Чугас дьоҥҥутун кытары хаартыскаҕа түһүҥ 8 94 279 сүүрбэккэ 62 диэн бары бэркэ диэн билэр төлөпүөбүҥүт нүөмэригэр. Оттон тоҕо дьэ сайдар сайын диэн бу хыштыктан саҥа тиилээх тахсыбыт буолуой эн ааҕар? Сайдар сайын отон бу хаайтарыы олорор кэмигэр киһи барыта тугу эрэ саҥаны тутар, айар, сайдар кэмэ үүннэ дии саныыбын мин. Ол иһин бу биһиги сайдар сайын диэн хэштегпытын арыйабыт уонна манна тутунна. Этиилэри, хаартыскалары күүтэбит. Араас челленджтары, оннуттан билиҥҥи туох дииллэри, лайфхак дииллэр. Лайфхактары эмиэ киллэриэххитин сөп бэйэҕит. Хайа эрэ өрүккүтүн сайыннарбыт буолуохтааххыт бу хааччах олоруу кэмигэр. Онон хайдах олох сайдыбатах киһи диэн суох буолуохтаах, суох кэриэтэ онон. Биир бэйэм макраме диэни олус интириэһиргээбитим. Биирдэ эмит манна аҕалан көрдөрүөм үлэлэрбин. Аһаҕас эфиргэ онон элбэх хамсаныы, элбэх оттон саҥаттан саҥа толкуйдары, лайфхактары хайаан даҕаны биһиги хайыахпыт, кэпсиэхпит. Саха бу сүрүн Саха сирин сонуннарыттан билиһиннэрэр эбит буоллахха, Саха сирин 17 муниципальнай тэриллиитигэр сүүрбэ сэттэ ойуур баһаарын умулларыы үлэтэ бара турар. Бу туһунан Саха Республикатын экологияҕа министиэристибэтин пресс-сулууспата иһитиннэрэр. Ойуур баһаардарын уопсай иэнэ 1662 сылы 4 гектар сиргэ тэҥнэһэр эбит. Маннык 500 тыһыынчаттан тахса дьоҕус тэрилтэ субсидия ылыаҕа. Субсидия ылыы бэрээдэгэ дойду бырабыыталыстыбата бигэргэттэ. Ол курдук дьэ субсидияны бытовой өҥө, уопсастыбаннай ас-үөл, спорт, итиэннэ санитарнай сынньалаҥ эйгэтигэр үлэлиир уонна социально-коммерческай суох 500 тыһыынчаттан тахса кыра уонна дьоҕус тэрилтэ ылыаҕа диэн иһитиннэрэн этэллэр. Ол курдук 15 тыһыынча солкуобай уонна хас биирдии үлэһиккэ 6 аҥаардыы тыһыынча солкуобай көрүллүөҕэ. Бу көмөнү нолуокка уонна страховой устуоска иэһэ суох тэрилтэлэр ылыахтара субсидияҕа сайабылыанньаны от ыйын 15 күнүттэн тутан саҕалыахтара. Оҕолорго аналлаах маассабай тэрээһин сыл бүтүөр диэри бобулунна. Роспотребнадзор оҕолорго аналлаах тэрээһиннэри коронавируһунан сибээстээн 2021 сыл тохсунньутугар диэри бопто. Хааччах оҕолору кытта үлэлиир бары тэрилтэлэргэ сыһыаннаах оскуолаларга, оҕо уһуйааннарыгар, лааҕырдарга, атыы-эргиэн кииннэригэр, оонньуур хосторго, оҕо спортивнай тэриллиилэригэр. Лааҕырдарга аһаҕас халлаан эрэ анныгар тэрээһиннэр көҥүллэнэллэр. Онуоха оҕолор этэрээтинэн арахсыахтарын наада. Оҕолор уонна улахан дьон кыраадыстарын булгуччу бэрэбиэркэлиэхтэрэ. Оны өссө биир маннык интэриэһинэй иһитиннэрии бар. Дьокуускайтан тон тыа сиригэр сайыҥҥы сынньалаҥҥа барар оҕолор ураты хонтуруолга ылыллыахтара. Ол курдук бүтэһик нэдиэлэҕэ биир тыһыынчаттан тахса оҕо улуустарга сайыҥҥы сынньалаҥҥа тахсыбыта бэлиэтэннэ. Бу кэм устата бу көрдөрүү аҕыс аҥаар тыһыынчаҕа тэҥнэстэ диэн Ил Дархан Айсен Николаев этэн турардаах. Оттон бу коронавирус инфекцията тарҕаныытын сэрэтэр сыалтан төрөппүттэр унаймахтар Дьокуускайга оҕолорун туталлар ордук диэн. Оннук отто билигин кычыктаҕына тыаҕа кэлии бары олус элбэх дииллэр, онон бэйэҕит көрөҥҥүт хааччахтанаргытыгар көрдөһөбүт. Оннук. Оттон пандемия мааҕын этин аһарбыппын курдук үтүө өрүттэрэ олус диэн элбэх, сайдар суола тобуллан иһэр хас биирдии киһи эпипитин курдук оттон сайдан үүнэн иһэр. Оттон бу үтүө өрүттэрин, пандемия үтүө өрүттэрин туһунан устууну билигин көрөн ааҕыҥ. Ийэм онлайн марафоннардаахпын. Бу күһүҥҥэттэн ийэлэри эрдэһит буоларга көҕүлүүр Аттаах сарсыарда диэн марафон ыытабын. Бу пандемия кэмигэр иккитэ ыыттым. Ыам ыйыгар эмиэ өйү-санааны, олоҕу сааһыланарга аналлаах саҥа марафон «Олоҕум ыллыга» диэн ааттаах оҥорон саҕалаатым. Дьон олус сэргиир, сахалыы суруйуулары даҕаны, маннык сахалыы үөрэҕи даҕаны, сахалыы эфирдары, уопсайынан сахалыы контены наһаа сэргиир. Уонна бу уопсайынан үөрэнэр баҕата, олоҕу сыаналыыра, күнү-дьылы халтайга ыыппакка туһалаахтык атаарыан баҕарара эмиэ күүһүрбүт, улааппыт дии саныыбын. Быйыл бу сайын, сайыҥҥы кэмҥэ оҕолорго анаан каникул бириэмэтигэр лааҕыр тэрийиэхпит диэн былааннанан сылдьыбыппыт. Ону бу карантин буолан хаалан дьэ маннык балаһыанньаҕа хайдах гынабытый диэн толкуйдаан бараммыт онлайн форматтаах дистанционнай лааҕыр диэн тэрийдибит. Лааҕырбыт үлэтин кэнниттэн биһиги оҕолорбут, төрөппүттэрбит олус үөрэллэр уонна махтаналлар. Оҕолорбут бу каникулларын бастакы ыйын, бэс ыйын олус интэриэһинэйдик уонна туһалаахтык атаардылар диэн. Оҕолор бэйэлэрэ эмиэ олус үөрэллэр. Тоҕо итэргэмти кинилэр бу проект диэн тугун биллилэр, проект хайдах суруллуохтааҕын, проект көмүскүүргэ туох наадатын, аны туран бу ыҥырыылаах ыалдьыттарбытын кытта көрсүһэргэ холобура кинилэр били бэйэлэрэ иилээн-саҕалаан ыытан, вопрос биэрэн, эмиэ маннык общение барар буоллаа дии, төһө да онлайн формат буолбутун иһин. Ол иһин манныкка оҕолорбут сайдаллар, кинилэр оттон иһин биир дьону кытта алтыһар дьоҕурдара бу маннык кэмҥэ апгрейд буолар диэммит биһи эрэнэбит. Биһиги Поповтар чааһынай дьиэлээх буоламмыт. Пандемия кэмин олох олус сэргэхтик атаардыбыт, дьиэбит ис-тас өттүттэн ремоннаатыбыт, хомуйдубут, суйдубут, хоттубут, өр кэмҥэ оҥоһуллубакка турар дьыалалары ситэрэн биэрдибит. Ону таһынан курятник туттаммыт куурусса ииттэн саҕалаатыбыт. Буоларын курдук хас биирдии хаһаайка бу кэмҥэ пандемия кэмигэр ас астаан бэйэтин дьиэ кэргэнин күндүлээбит буолуохтаах. Ону мин бэйэм рецептарбынан элбэх минньигэс ас астааммын страницабар таһаарбытым. Ол курдук чебуреки, китайские пельмени, ону барытын сааһылаан, сахалыы тылынан бэйэбит төрүт тылбытынан кэпсиирбин олус элбэх киһи сэҥээрбитэ. Уонна кондитер идэлээх буоламмын бисквити хайдах гыннахха быдан үчүгэйдик үллэрий, медовай торду хайдах пропиткалаатаххына сымнаҕас буоларый, торду хайдах хомуйарга, хайдах көнө гына кремы һыбыырга, оннук курдук секреттэр үллэстибиппин олус элбэх киһи сэҥээрбитэ уонна билигин даҕаны күүтэр өссө элбэх рецебы. Ол иһин пандемия кэмигэр биһиги семья олус сэргэхтик олордубут. Бу пандемия буолуо диэн билбэттэ этим, маннык маска тигэн атыылыыр буолуом диэн толкуйда суох этэ эрдэттэн. Дьокуускайга аптекаларга маскалар атыыга бүтэн хаалбыттар этэ. Ол иһин билэр дьонум, подписчиктарым, иистэнэрбин билэр буоланнар маска тигэҕин дуо диэн ыйыталаһаллар этэ, заказ ылаҕын да диэн элбэх эмиэ ыйытык киирбитэ. Ортотунан һэт туонаҕыла маска күҥҥэ атыыга барар этэ. Биир чаас иһигэр биэс штука масканы тигээччим. Масканы быыс бириэмэ буламмын тигэр этим. Сарсыарда өттүтүгэр эбэтэр киэһэ хойут, эбэтэр күнүс оҕону тыаһатар кэмигэр игин. Ааҕан көрбүтүм, быһа холоон 6 тыһыынча маасканы атыылаабыт эбиппин. Өссө төгүл үтүө сарсыарданан саҥа күннэн доҕоттор бүгүн от ыйын алтыс күнэ нэдиэлэбит күнэ бэлдиэн негдэ биһиги сарсыарда бу ватсаппытын арыйа баттаабыт олус элбэх доҕоттор олох илдьит бөҕөтө кэлбит олох эҕэрдэ бөҕөттө онон кылгас паатык биир-икки эҕэрдэни кылгас рекламаҕа барыахпыт иннинэ ааҕан тиэрдиэм сөп саҥа күннэн эҕэрдэ олох Бүлүү Илбэнитигэр олорор убайбытын Дьячковскай Василий Степановы 80 сааһын туолбут үбүлүөйүнэн ис дууһабытыттан эҕэрдэлиибит доруобуйаны оҕолоргут сиэннэргит тапталыгар уйдаран уһун дьоллоох олоҕу эҕэрдэни кытары Кириэс Халдьаайыттан Дьячковскайдар, Майаттан Устиновтар, Хорообуттан Колосовтар, Бүлүүттэн Новиковтар илдьиттэрин ыыппыттарыттан өссө биир ааҕыахха бу саҥа күнү аҕынныбыт даҕаны көрөр күннээх эбиппит диэбиттэр. Онон көрөөччүлэр эҕэрдэ түһэ сыарданан карантин кэмигэр өссө тупсубуккут, кыраһыабай буолбуккут, уойбатаххыт диэбиттэр. Махтал, хаабай били онтон куттаммытым диэбит курдук. Сөп. Билигин оттон кылгас реклама тохтобул кэнниттэн хайаан дааны көрсүөхпүт. Өссө түгүл уһуктуоҕуҥ, сэргэхсийэҕиҥ, кофе оннугар биһиги сэрбэрт сэргэх биэрибитин көрүҥ диэн ыҥырабыт доҕоттор. Уһуктуоҕуҥ. Я вообще-то смотрела. Ну, и кто здесь свинья? Уи, HD. Обменяйте старый приемник на новый HD и получите год бесплатного просмотра премиального пакета «Премьер». Рекомендация опытных телезрителей. Смотри, не переплачивай. Күннэҕи сүпсүлүгэн түбүкпүт Бу сиригэ олох диэн буолар эбит Ол эрэн тоҕо эрэ өйдөммөт Аспыт күн кэрэ Өссө түгүлүтүү сарсыарданан күндү көрөөччүлэр, бүгүн оттон от ыйдааҕы биһиги таһаарыбытын салгыы энин диэки эрэлээхтик хардыылатан иһэбит. Дьэтин биһиэхэ сир аһын үгэнэ Саха сиригэр биһиэхэ хаамай күндү диэтэхпинэ сыыспатын буолуо, хаһаайкалар дьэ билигин уора-уора игин бараллар дии. Ким эрэ дьэдьэннии, онно дьэдьэннии мөтүһү, манна дьэдьэннии мөтүһү диэн. Оттон Инстаграмҥа социальнай ситими арыйан сэгэтэр эбит булаха быйыл оттон Амма олохтоохторо дьэдьэн үүммүт диэн этэллэр. Ол эрэн хомойуох иһин биһиги оттон Хитэри буспатах иһин буолуо. Билигин ары. арый хааччах быһыытынан киллэрбэттэр. Ол оттон дойдулаахтар, Аммаҕа олорооччулар билигин астына дуоһуйа дьэ сир астыыр дьэдьэн хомуйар буолуохтаах. Барыта быраабылалаах, кустуурга эмиэ быраабылалаах батта ол курдук эмиэ сир аһа эмиэ бэйэтэ туспа күннээх дьыллаах хааччахтаах буолла. Дьэ ол туһунан дьэ биһиги бу сарсыарда Skype нөҥүө аһаҕас эфиргэ бу ойуур хаһаайыстыбатын департаменын салайааччыта Андрей Михайловы кытары аһаҕас эфиргэ тахсабыт дьэ Skype-ка Андрей Егорович здорово, түһэ сырдынан. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сырдынан. Дьэ, бэрт сэргэх, оттон биһиги саҥа күн биэрэбитин бу түгэнтэн эн бастакы таһаарыыбыт скайп нөҥүө ыалдьыта буолаҕын, бастакы ыалдьыта буолаҕын, онон эйиэхэ бары эҕэрдэни үтүө сырдынан ыытан тураммыт дьэ кэпсэтиибитигэр киириэххэ. Дьэ, кырдьык, сир аһа өлгөмнүк үүнэр сириэдийэр кэмэ тигинээн тиийэн кэллэ. Ханнык сир аһатыгар оттон билигин болдьох саҕаланнай? Атын билигин дьылбыт эрдэлээн эрэр, уонча хонук он булаана, 50 хонук онон булаана бу биһиги министерствобыт боломуочуйалаах сир аһын хомуйар тохтуур. Ол иһин сир аһын ханнык кэмҥэ ситэрин кэтээн көрөн баран ойуу үлэһиттэрэ администрация тиийэн быыбартан аҕалаллар. Ол кэннэ уопсай дьаһал барар. Бу тахсыбыта. Бэт ыйын 30 күнүгэр 5 нүөмэрдээх. Ол курдук бу 10 саҕалаан от ыйын уонуттан илин эҥээр уонна киин дьэдьэни хаптаҕа хомуйан саҕалыахха сөп. От ыйын уон күнүттэн. Бүлүү бөлөх ситиэҕэ. Сугуну буоллаҕына ортотунан от ыйын сүүрбэ күнүттэн сөп. Сөп. Хоту улуустарга ый бүтүүтэ. Моонньоҕону хомуйааһыны хоту улуустарга атырдьах ыйын 5 күнүттэн, Бүлүү бөлөх улуустарыгар атырдьах ыйын күнүттэн Улаах хотон атырдьах ыйын бүтүүтэ, балаҕан ыйын саҕаланыыта ситэр, ол иһин атырдьах ыйын үтүө биэс күнүттэн хомуйан аҕалыахха сөп. Оттон тэллэйи хомуйууга буоллаҕына болдьох улахан суох. Ол эрэн хомуйарга тардан ылбакка, онон быһах или маны барбытын өй. Бу бэриллибит дьон бэйэ сииригэр кыптыкка хаһаанарга эрэ көҥүллэнэр. Оттон булан атыыга хомуйар оттон урбаанньыттар хомуйар сөп буолаа дии. Бу аха. Оттон буола сокуонунан били тыаҕа сылдьан арендаҕа ылбыт сирдэргэ дьоннор буолаана атын дьону хааччахтыахтарын эмиэ көҥүллэммэт. То есть били мин сири арендалаатым, мин бу сири эһигини манна киллэрбэппин диэн ким да этэр кыаҕа суох. Аны буолан дьоннор ойуурга олох туох да хааччаҕа суох. Көҥүлү сылдьыахтарына. Онтон холобура көҥүлэ суох бин сир ыстыыр буоллахпына Андрей Егорович туох ыстыраап буоларый? Хайдах туох миэрэ ылылларый? Атын онно биһи ыстырааптаабаппыт, ыстырааптыы да сатаабаппыт, биһи саха дьоно. Билин буоллаҕына били сири уоту көрө сылдьан сахам сиригэр, сахам дьон дьонугар эрэнэбин, били алдьаппаттар, хайаабаттар диэн. Оттон дьоннор буоллаҕына да Биир күөх сиппэтэх отону игин диэни хомуйбаттар буоллаа дии. Сиппити хомуйаллар. Ини гара сиргэ, ини эрдэ ситэр, ханнык эрэ сиргэ хойут ситэр, онон буолан син биир дьоннор көрөн хомуйаллара буолуо дии саныыбын. Онно ол били сир асты дьон буолбатын диэн быраабылалары син биир Көрөн, истэн тутуһуохтаах. Быраабылары билигин былаана тыаҕа, ойуурга дьахай бу погодабыт эмиэ уран хатан аҕай турар. Ханан эрэ тыа ханан эрэ ардах түспэт. Ол иһин былаана бэлэм үйэлээх, уулаах, хаантаах термоска кытта сылдьар сылдьыахха наада. Тугу да умаппакка, хайаабакка, Ыспакка-тохпокко. бытыыккалар ыйан бырахпакка, иһин биир баатын хомуйан илдьэ кэлиэххэ наада. Манна ылан бэрт барарга диэн этиэх. Эһи сир аһыттан оттон Андрей Егорович. Тугу ордук хөбүлүүгүтүй? Хомуйаргын. Хомуйаргытын. Сиирбэр буоллаҕына дьэдьэни сөбүлүүбүн, хомуйарбар отону. Лааҕым. Отон отон киһи элбэҕи үргүүрэ олус үчүгэй дии. Оннук бөдөҥ хоҕус уулаах отону хомуйар олус үчүгэй уонна түргэн тарҕан буолааччы. Оттон ити уонна өссө түмүккэ тугу сүбэлиэн тугу этиэн этэй көрөөччүлэргэ туох миэрэни тутуһаллар өссө? Аты бу баһаар баһаар буолбатын диэн онно санитарные правила в лесах диэн баар Ол быраабылалары кытыгар дьону мин ыҥырабын. Ханна Ханна көрүөхтэрин сөбүй өсө дьоннор бу өйдөөн истибэтэх хаттаан көрүөхтэрин баҕарар буоллахтарына болдьоҕу. Бу Минэкология сайтыгар ити дьаһал баар. Уонна правилалар эмиэ онно бааллар. Ону барытын ол биһи сайтыгар киирэн көрүөхтэрин сөп. Киһилии. Сөп олус Андрей Егорович кэлэн отон быһа сибээскэ тахсыбыккар эйиэхэ махтал буолуохтун, көрөөччүлэр оттон күнү-дьылы болдьоҕу өйдөөн истибит буолуохтаахтар. Махтал эйиэхэ. Үлэҕэр Оттон ити курдук от ыйын хас күнүттэн диэтэй? Онус күнүттэн саҕалаан дьэ дьүдьэммит ситэн силигилээн баны бу нэдиэлэ үнэр нэдиэлэҕэ өссө минньийэ диэн этэллэр олохтоохтор. Отон кыдьыктаҕына бу сир астыы барар дьоннор айылҕаны харыстаан, уоту мээнэ оттубакка, ыспакка, тохпокко дьаргытыгар биһиги эмиэ тус бэйэбит санаабытын, көрдөһүүбүтүн ыытабыт. Уусанан били экология олус харыстааһыныгар олус элбэх болҕомто ууруллар буолла дии. Бу биэс ордук экологияҕа буортулаах эттиктэри биһи көрдөрүөхпүт. Ол курдук кумааҕы ыстакаан пластик ыстакааннааҕар таас ыстакааннаах таас ыстакаан булаа дии таас ыстакааннааҕар ыстакаанна ордук буолар бу пластиктан эн төһө кофе иһэҕиний кофе иһэбин сарсыарда булаа эн мин мин көрдөхпүнүн бэлиэтээн көрбүппүнэн эн ордук бэйэҥ илдьэ сылдьар эбит бэйэм илдьэ сылдьабын тиэрмэстээхпин аччыгый онтукабар олох ыы-быччары тобус толору кофета суох олох кэлбэппин онтон билигин кофе атыылыыр ити кофейнялар диэххэ кумааҕы ыстакааҥҥа көһөн эрэллэр. Ол сөптөөх. Ол сөптөөх. Экологтар ааҕан таһаарбыттарынан биир мастан икки аҥаар тыһыынча итинник ыстакаан оҥоһуллар эбит. Күн аайы мөлүйүөнүнэн киһи кофе иһэрин аахтахха тулалыыр эйгэҕэ сөҕүмэр сүтүк тахсара көстөн кэлэр. Иккиһинэн люминесцентнэй лаампалар судургу лаампатааҕар ордуктар. Энергияны харыстыыр лаампалар билигин сокуон быһыытынан ордук туһалааҕынан биллэриллибиттэрэ. Кырдьык итинник лаампалар 80% тиийэ уоту кэмчилиир буолан экологияҕа улахан туһаны аҕалаллар. Ол эрэн, бу лаампалар биир олус куһаҕан өрүттээхтэр эбит. Уустук оҥоһуулаах буолан ртуть, фосфор курдук доруобуйаҕа буортулаах эттиктэри айылҕаҕа таһаарыахтарын сөп диэн бэлиэтээбиттэр. Салгын синтетика таҥас айылҕа материалларыттан оҥоһуллубут таҥастан эмиэ ордуктар диэн бу учуонайдар, быраастар быһаараллар. Киһи хараҕар көстүбэт бытархай пластик билигин аан дойду үрдүнэн тарҕанар уонна дьэ бу кыылга, сүөлгэ, балыкка үөскүүрүгэр мэһэй буолар эбит. Учуонайдар этэллэринэн тутуллубут балык 73 бырыһыана доҕоттор куртаҕар итинник микропластик көстүбүт. Онон балык да иһирбит олус диэн сэрэхтээх буолбут. Кутталлаах буолбут Кутталлаах буолбут. Чыкы-чыкы пластик киһи доруобуйатыгар даҕаны эрһин биир барта эргийэ сылдьар. Киһи балыгы сиир, балык пластигы сиир, ол иһин киһиэхэ бэйэтигэр эмиэ буортулаах буолар булаа дии. Онон айылҕаҕа олох хорумньуну таһаарбат курдук гына бэйэҕин кэнниттэн олох бартын хомуна сылдьар. Онотон хаамай-хаамай киһи күн аайы туттар бу кырдьыктааны хайдах гынан бу биһи хуох оҥоробутуй диэн эмиэ күн аайы ыйытыы баар буолар. Ол курдук кумааҕы пакет пластиктааҕар ордук. Пластиктан оҥоһуллубут бакыаттар уонунан сыллар устата сүппэккэ сылларын туһунан дьон диэн олус билэр. Оттон уончака эрэ мүнүүтэ туһаныллан бөххө сыыска бу быраҕыллар биһиги пластиковай пакеппыт эмиэ дьэ хоромньуну таһаарар эбит. Оннук буллаҕай. Сүүс сылынан сытар дииллэр дии. Сүүсчэ сылынан олох сир анныгар сытар, оннуттан онно били араас эмиэ туохтар таһаарар буллааҕы. Мин оттон тус бэйэм эмиэ маннык кумааҕы бакыаты дьаһайдьабын ааспыкка көрбүтүҥ диэмиэ. Көрөн, шөй бай киэҥ куоҥ баҕайы. Ой, бу ким киэнэй диэмин олох соһуйбутун барылартан ураты этэ. Онтон кумааҕы бакыат, оттон алдьанымтыа биллэн турар. Оннук. Ол эрэн билигин арыы кэбирэҕэ суохтук үчүгэй баайы саҥа ньыманы туһананнар эмиэ кумааҕыны арыы буккутан били састаабыгар кыратык ону маны киллэрэннэр арыы кытаанах. нууччалыы таха прочнай бөҕө таҕа бакыаттар оҥорор буолбуттар. Оннук. Биһиги студиябытыгар ыҥырабыт Карина Семенованы. Карина Семенова биһиэхэ бу сарсыарда хайдах гынан бу айылҕаны харыстаан биһи бэйэбит туспутугар олус үчүгэйдик тренд буолла дии. Эко-сумка. Эко-сумка. Таҥастан эко-сумка оҥорон көрдөрүөҕэ. Оҥорон көрдөрүө. Карина үтүө сарсыарданан киир студиябытыгар. Сарсыарданан. Дьэ хайдах төһө үчүгэй настроениелааххыный? Үчүгэй баҕайы. Пандемияҕа эмиэ бэйэҥ. Үчүгэй олох ровно уһуктан кэллим. Бэйэҥ эмиэ тускар туһаммыккын быһылаах. Оннук аха. Үтүө өрүттэрин. Олох бу сайыны быһа бу маннык таҥас суумкалаах ырыттым. Көрүөххэ да. Көрүөххэ да. Бу маннык гынан баран кини хомойуох иһин туга хуох ойуута иһин суох хэп. Аны мин хадара бүгүн хата түгэни туһанаммын эһиэхэ сүбэ буолун диэн онно эһиги эмиэ идея ылыаххыт диэн оҥорон көрдөрөргө хананным. Онто барыгытыр итистиҥ эҕэрдэ. Бүгүҥҥү хассыардабыт олус туһалаахтык ааһыаҕа, ону кырдык хаардабыт да. Аха, саҕаратыаххайын. Дьэ, ити материала ткань була дии, простой таҥас. Бу простой таҥас. Хайдах баҕарар таҥаһалыаххытын сөп. Онна Синтетика эрэ буолбатах диэн. Онно онно саамай сүрүнэ буллаҕына эһиэхэ истинэр массыына баар буола даҕаны бүттэ. Тохтон улахан эһиэхэ мына истэнньэҥ ньыма айын наадата суох. Оттон мин бу чиэһин этэбин бэйэм тикпэтэҕим. Киһи бэйэтэ олох судургу дии. Киһи бэйэтэ тигиэн хөп. Аха, тигиэн хөп. Инне хата тугунан простой. Хэп аны хажа баҕа акриловай краска наада хэп аны улаана мин баҕа бэлэмнэнэммин маҕаһыыҥҥа бардым ону бастаан хадьара сэрхэдиэ санаатым улахан ба банка бирилэрэ боло дии санаатым онно ол красканы мин ол чибидде кити туһаныам онно ол дьиэбэр баран сытар доо хатар доо диэн Хаалан хадьара хаалыа сэрхэдиэ диэн. санаабытым сэ онтугум хата ровно маннык кыпкыракый Тюбик баар. аха тюбик баар эбит сэ онно самай сүрүнэ по ткани диэн ылыахтаахпыт маҕаһыыннарга баар олус чэпчэки эбит саната эмиэ удамыр чаҕалыахха да Бэйэҥ уруһуйдуур талааннааххын ду Карина? Трафарет иин баар булана трафаретка түһэри хоһоп боло да? Ону бөө булаадьа. Ну, мин холобура билигин сурук хуруйуом сэ. Улахан кыдьык уруһуйдуур талааным суох. Ол иһин боростуойдук онна аха ким баҕар сатыыр. Чөй баайа хахалы этиини хуруйуох маарам. Хахалыым хэп. Аны Ким этиитэй? Бэргэн этиитэ бэтэр бэ. Да, чары көрүөхпүт. Отон олох кумааҕы курдук бу шөй баатык уурар булахпыт. Онна Ото бу сууйар түгэммэр баран хаалбат да. Бу акриловай краска барбат сэп, онон эһиги холобура билигин бэйэҕит оҥоруоххутун баҕардаххытына, уруһуйдуоххутун баҕардаххытына, сирэхтээх буоларын тойдохха таҥаскытыгар түстэҕинэ хайдах да гынан барбат. Ол иһин туох оҕус туохтук болҕомтону ууран тураҥҥыт ыскайдаммакка диэки курдук айыаххытын сөп. Оҥоруоххутун сөп. Онтон тугунан дьарыгырдыҥ Карина? Хайтары ылар кэмигэр? Олордоҕум дьиэбэ. Үлэҕин аҕынныҥ? Аха, хиннэннибит, олох үлэбин аҕынным аҕай. Саҥа күнү чуолаан. Уонна тугу ыйытыахпын баҕарабын? Мин көрдөхпүнэ, оттон эмиэ Инстаграм ситимигэр көрдөхпүнэ, туох даҕаны бэйэҥ араас өрүтүҥ элбэх быһыылаах. Ону маны эмиэ илиитинэн оҥорор, ол быһыгар спордунан дьарыктанар, ол быһыгар Дьиэтин отун тупсарар блогердыыр. Наһаа Ити курдук оттон биһи Карина курдук бэйэҕит эмиэ хаста өрүттээх тус бүк Ой, наһаа чэйдиэхтэ. Олоҕор араас тугу туттар булаа дии ньыманы. Бэйэтин арыйар. Туох дьиэн ыйытаарыгымытым. Көрөөччүлэр билигин холобура көрө олорор буоллаххытына, эһиги пакет сумканы төһө элбэхтэ туттаҕытый? Холобура, маҕаһыыннар сорох маҕаһыыннар босхо берэллэр, сорохтор оттон ол атыласпыт малгын оттон хайыр булаани, дьиэҕэр дьэр булаани ол иһин хайаан даҕаны ыларгар тиийэн, бу ылбыт пакеккытын эһиги холобура дьиэҕитигэр илдьэн бараҥҥыт хаста эрэ тохтуруйан туттаҕыт дуу, биитэр холобура тута быраҕаҕыт дуу? Инник холобура ийэ ватсаппыты ырытыаххытын сөп. Эмиэ үлэстиэххитин сөп санааҕытын. Дара суруйар да хуруйар олор. Биһиэхэ ватсапка санатабыт бу бүгүн ыллаһыы уураһыы күнэ. Онон кыра кыралаан хаартыскалар киирэ тураллар. Бу түһүмэх кэнниттэн хайаан даҕаны дьэ киирбит хаартыскалары көрдөрүөхпүт. Тапталлаах ынахтарын кытта ылласпыттар күндү доҕоттор көрөргө. Сеп. Билин холбоон көрөбүт да баһаалыста. Аха, көрүөххэйин эрэ мында. Көрдөрө туруоххайын Карина билин суруйар кэмигэр. Икки буква хаала. Аха. Ну, кырдык киэргэтиэ мигин. Көрүөххэ ноутбукка. Төлөпүөммүт нүөмэрин санатабыт 894 279 22 62 уонна конкурс биллэрбиппит дьэ күрэхпитигэр бу Аха, мантан бу аттахсыахпытын наада. Уонна бэйэбит төлөпүөммүтүгэр холбоҥуохпутун наада. Ыйытыыбытыгар эмиэ элбэх баай хоруйдар киирэллэр. Саамай бу музыкальнай самай музыкальнай дьэ уулусса. уулуссалаах оройуоннаах дойду ханныгый куоратын аатын уну дойдутун эттэххитинэ оттон кыайыылаах буолуоххут уонна биһиги бүгүҥҥү оттон бирииспитин эһиги ылыаххыт. Ол курдук пионер маҕаһыынтан дьэ сертификаты ким сүүйэн ылар эбит дьэ. Дьэ били маннык туохпутун эмиэ холбуоххара. QR кодпутун суруйабыт, билигин Каринабыт шөбады күн доргуйдаабыт курдук да билигин көрүөхпүт наһаа үчүгэй дии. Уонна дьон били бэргэн этиилэри уонна хоһооннору суруйаллар эбит трафаретка түһэрэннэр. Ханнар инстаграмҥа эмиэ сөбүлүүр бэргэн тылгытын, ох тылгытын үчүгэй баайдык маннык суруйуохпутун сөп. Ол тыл эһиэхэ холобура күн аайы күүскүтүгэр күүс эбиэн сөп, настроение эбиэн сөп. Онон чэмини бэлэм буолла. Дэрэ көрүөххэ Көрдөрөҕүттэ. Аха. Уа, көрүөххэ эрэ, Карина үлэтин. Бэлэм буолла. Наһаа оннук олох буолбатах гынан баран бэйэм буочарым буолла диэн. Олохпут саҕаланна диэн. Ити Карина бэйэтин этиитэ ити. Олохпут саҕаланна диэн хэштегтаах иһин онон билбэт. Аты мин куруук туттар тылым пайда хата хайдара били күн били бэлэх курдук бэрдэр булаанча холобура эн күнү хаҕалаабаккын салгаабаккын эйиэхэ саҥа күн саҥа түгэн бэриллэр диэбит курдук ол иһин хайдах эрэ Онно бу кэмҥэ мин бу кэмҥэ хаайтары олорор кэмигэр олохпун дьэ хайдах эрэ олох сыаналаатым. Эһэн уттиһаныгытту? Оннук буллаач. Олох диэн киһиэхэ олус да күндү эбит, бу чугас киһини кытта аймахтаргын кытта көрсөр диэн олус диэн күндү. Чэрэ бу WhatsApp-ытыгар хаартыска бөҕөтө кэлбит. Холбонобут да. Көрөөччүлэрбит көрөллөр. Көрүөххэйин, дьэ, хаартыска бөҕөтө кэлбит. Көрүөххэйин эрэ. Ты олус үчүгэйкээн кыргыттарын, оҕолорун. Игирэлэр да? Игирэлэр буолбатах баһылаах. Чэрэ өссө халыһы көрүөххэйин. Бүгүн оттон бу ураһы күнүгэр дьэ аналлаах хаартыска бөҕөтө, иһитиннэрии бөҕөтө ыыппыттар. Ону тэҥэттэн эппиэттэр эмиэ киирэллэр. Бу Москва диэбиттэр. Аха. Халкы көрөбүт дьэ көрүөххэйиҥ эрэ бу сиэнин кытары биһиги биир көрөөччүбүт дьэ бу үчүгэй баайтык уураспыттар сарсыарда эһиэхэ эҕэрдэ буолуохтун. Салгыы били Өссө көрөбүт WhatsApp-ытыгар дьэ Аны хибээспит кыратык бытаан хоҕус буоллар. Ол мин түмүктээн этиэм этэ да. Бу холобура маннык уруһуйдаатыгыт уонна сүрбэ түүт чааһа быһа биир сууккаҕа Маннык хааларын кэбиһэҕит. Бэйэтэ хатар, олох тута били холору уруһуйдаан бараҥҥыт, дьаханнар наадаларгытынан барбаккыт. Үчүгэй баата хатараҕыт, уонна ол кэнтэн биирдэ дьэ сүгэһэр быһыытынан илдьэ сылдьаҕыт. Маннык бу курдук тускутуор таһамыкып буола диэн эрэнэбит. Карина эйиэхэ махтал өссө даҕаны саҥа толкуйдары, саҥа идеялары тон аҕалаҥҥын биһиги көрөөччүлэрбитигэр өссө даҕаны кэпсии турар. Махтал. Сеп. Сиэххэ диэри Карина. Өссө бәрі түрген баатыманы көрөн хаалыахха сыллаһыы ураһы күннэн эҕэрдэ диэбиттэр. Бу көрдөрүөххэ эрэ үчүгэй баайтык Били ынаҕа кытта аһыласпыт Маны мен көрдөрөн биһиэххэ. Дәрі баттар билді. Бу кэллэ. Хамсатынара көрүөххэ бу ааттарын суолларын хаалларбыттара ту билигин көрөн көрүөхпүт. Олор онтон бу үчүгэй баайа саха маанылаах ыала бэйэлэрин хаартыскаларын ыыппыттар. Аттарын сыллаһы ураһы күнүн эҕэрдэ диэбиттэр, хомойуох иһин аттарын суолларын хаалларбатахтар. Салгыы барабыт түргэн бааты көрөбүт. Бу бар дьэ сарсыар тааҥы ыам лөгүлө диэн торбоспун кытары сыллаһыы күнүнэн дьэ биһиги бу сарсыарда көрсөөт сылластыбыт диэбит көрүн эрэ доҕоттор. Олус сиэн үчүгэйкээн биһиги көрөөччүбүт дьэ бу сарсыардааҥы ыамыгар тахсан баран үчүгэйкээн диэн хаартысканы торбоһон кытары түһэн наһаа үчүгэй оригинальный Билигин кырдьыктаҕына тыа дьонугар үлэ көстүөргө турар бу сарсыарда ыам буолан дьэ бары Оннук ээ. Торбоспут бэл оттон сыллаһыы уураһыы күнүн билбиттии олох сирэйин утары ууммут аҕай. Наһаа үчүгэй хаартыскалар доҕоттор. Ити курдук сонунтан соҥун саҥа хаартыскалар киирэ тураллар. Махтал күндү көрөөччүлэрбит кэпсэтиигэ кыттыһаргытыгар. Билигин кылгас реклама тохтобул хайалар да көрсүөхпүт. Компания «Денежный поток» предлагает займ пенсионный. Порадуйте своих близких и не забудьте о себе. Филиалы по всей республике. Наш адрес – город Якутск, улица Дзержинского, дом 11, первое крыльцо, третий этаж. Внимание! Ликвидация коллекции! Финальные скидки! Супер цена! Спешите! Сербеке! Алроса, помимо налогов и дивидендов, ежегодно выделяет более 10 миллиардов рублей в социальную сферу Якутии. Это новые детские сады, школы, больницы, дворцы культуры, другие социальные объекты. Каждым добытым и реализованным алмазом «Алроса» вкладывает в детство и молодость, поддерживает пенсионеров. Успешная деятельность компании во благо всех якутян. «Алроса» – якутская компания. Өссө үлүтү ассыардан доҕоттор бэ биһиги оттон биирдэ кылап кынан көрө түспүппүт реклама бүтэ оҕуста ол эрээриттэн биһиги бу сарсыардааҥҥы кыракый да буоллан санталыс туолбутугар диэххаттан дьэ баагы да пипи курдук лимонад оҥоробут лимонадпытыгар биһиэхэ туох нааданай биллэн турар үчүгэй баай бу дьиэҕитигэр баар графин наада уу кутар уу кутар иһит иһит мята Ото мятаны киһи бэйэтэ олордуон сөп олордор. Мен олборбуттан бэйэм олордубутум. Үргээн аҕаллыҥ дии. Отон курдук. Диэн да. Бу буллаҕына лимон. Диэн да. Бу лимоммутун оттон биһиэхэ хас үс лимон наада. Уонна амтанын өссө кыратык минитэргэ, аһытан биэрэргэ кыратык били лимонтан өссө аһыы бу лайм диэн баар эбит. Олох көхсүгүнэн киһи этин-сиинин уһугуннарар дьэ ас бу баар эбит лайм диэн. Бу биир лайм наада. Уонна Онтон мин санаабар өссө муус наада. Бу сайыҥҥы куйаас күннэргэ хайата даантон бары хаһайкалар хаһааналлар мууһу. Дьэрэ оҥоруохха, аҕылыахха. Мин буллаҕына билигин бу үс лимоммутуттан доҕоттор иккитин үчүгэй баатык маннык олох ылабын. Уонна өсө биир эппэтэххин дии. Пети көрөр ол. Аха газированный улааппыт. Газированный уубутун хайаан даҕаны билигин эмиэ кутуохпут. Ол эрэ иннинэ эн лимоннаргын үчүгэй баатык кыра кыра Мин ол кэмҥэ бу икки лимону ылабыт уонна ыгыччы суогун ыган кэбиһэбит. Күүскэ, сэниэлээхтик туох баар бу үүнэрин устата муспут уутун диэххэ бартын ыган кэбиһэбит. Олох күүскэ. Соковыжималкалаах булахытына өссө үчүгэй буолуоҕа. Онуттан биһиги манна туох баарынан, илиибитинэн, күүспүтүнэн, сэнэбитинэн үчүгэй баатык ылан ыган кэбиһэбит доҕоттор. Дьэ, били кырдьык даҕаны киһи били быйыл сайын бары бассейн оҥоһуллулар быһылаах, ким эрэ бассейн илиитинэн оҥорор бэйэтэ. Дьэ, онно хөтүөлү сылдьан киһи тымныы утаҕа иһиэн наһаа баҕарар дии сөрүүкэтэр утаҕа. Онно бэйэҕит оҥоруоххутун сөп диэн буотун көрдөрүөхпүт. Наһаа үчүгэй. Эн кута тур. Лимоҥҥа. Бу лимоммутун эмиэ манна бу маннык. Мята онно доҕоттор түргэн баҕатык үүнэр эбит. Түргэн баҕатык үүнэр эбит. Түргэн баҕатык сиртэн быгар тахсар. Мин бу ыам ыйыгар олордубут мятабын номнуо билигин Эн олох оҕуруотчут, Мин оҕуруотчут. агроном диэбит Киргээбит буолам. Лади, бэрдэ буолаастым диэн да. Сеп, онно Ото сонуннаах эбит этиҥ диэсэ. Ону буллан оттон бу 9 чааска күн ахсын Саха национальнай көрдөрөр идэлэр компаниятыгар доҕоттор саҥа күн биэрии кэнниттэн олох тыын ылааттаҕыны тиэргэн диэн хабыс саҥа тыыннаан саҥа бу сайыҥҥы олоххо дьаһахха аналлаах туһалаах сүбэлэрдээх амалардаах биэрии тахсыаҕа онон хайаан даҕаны көтүппэккэ көрөөрүҥ оттон онно тахсан көрүөхтээхпин оттон хайдах буолар дьэ кэлэр нэдиэлэҕэ онно түбүгүрэбит Сөп. Та мин эмиэ быйыл хаһааҥҥытааҕар даҕаны хаһан даҕаны оҕуруот олордубатах бэйэм пандемия эмиэ үтүөрүтэ диэххэ да оҕуруот олордон дьэ туо аттаах бу үлүгэрэй диэн кэргэним һөҕө махтайда диэбит кылы буор аҕалан буор ылан кумах кутан дьэ теплица оҕото тутан оҕурсуум хайыы үйэ үүннэ үүнэн эрэр Оттон инстаграмҥа таһаарбыт этиҥ эн туоххунан сүбэҕинэн моркуоп эмиэ олортум крахмалга кутан крахмалга куттаха түргэн баатык үүнэр эбит дьэ оттон били инстаграмҥа эмиэ туох даҕаны хүбэҥ ынырык бары бэстээхэ мин билэр кыыһым бэстээхэ крахмал бүппүт үһү диэн буолбута. Иннэ диэн сурах миэхэ эмиэ кэлбит этэ олох. Илин эҥэрдэр бары крахмалынан олордубуттар диэн эмиэ сурах курдук тарҕаммыта. Миэхэ тиийбитэ маҕаһыыҥҥа суох диэн этэ. Онон үчүгэй буллаады үтүө. Эн хантан билбиккин ону бэйэҥ? Миэхэ булааны биир дойдулаахтарым сүбэлииллэр. Онуттан урут эмиэ да оннук хаһан эрэ урут оҕо ыртахпын олордо сылдьыбыппыт. Онтон умнан бараммын дьэ быйыл оннук олордон көрүөххэ түргэн оҕустук диэммин. Упсанан бэйэтэ оҕуруот эмиэ туспа кистэлэҥнэрдээх. сүрдээх буолар эбит, оннуттан киһи уопутуран иһэр. Оннук, ону туох баар кистэрэҥнэрин, сүбэтин-аматын, саамай сүрүнүн диэбиппитин оттон бу тиэргэн биэриигэ бартын көрөҕүт доҕоттор. Өссө төгүл санатабыт, бэнидиэнниктэн, хас бэнидиэнниктэн саҕалаан бу бээтинсэҕэ диэри 9 чаастан саҕалаан буолар. Дьэ, онно туох баар кистэлэҥ барыта дьону көрүөххэ баар эбит. Көрөҕүт. Хаһа көрөрө бу. Манытон биһиги туох Аха, утахпытын. Аха, утахпытын үшө батык толорон кутан биһэбит, онно маннык кыратык Манна уулулар диэссе. А? Уулулар да. Хасыр бырыһын. Уулуктарын хөп аха. Аа, чөй буолуох. Лимон наах, лаймнаах биһиги сөрүүкэтэр өссө холодильникка туруораҕын буллаа дии. Өссө кыратык холодильникка туруоран ылаҕыт чаас курдук. Бу сарсыарда эмиэ тэҥҥэ оҥорун доҕоттор. Үчүгэй баатык маннык. Хайдаҕай? Олус үчүгэй. Наһаа үчүгэй Манна муустаатахха олох обуолай буолар. Амтана э, сыта дыргыйан доҕоттор наһаа үчүгэй. Онон онтон сарсыарда эмиэ оҕолоргут, кырачааннаргыт уһукта илик буоллахтарына билигин эмиэ оҥорон саҕалаан уонна холодильникка уган кэбиһин. 11 чаас саҕананыттан 1-2 чааһынан оҕолор оттон уһуктар кэмнэригэр наһаа үчүгэйдик. Чэрэ? Буоллун манна күөр. Сөп. Биһиги бу иннинэ санаппыппыт саҥа рубрикалаах буолуохпут. Биһиэхэ манна Майя Егорова блогер бэйэтэ эмиэ аһы-үөлү бэйэтин уопутунан туох обозреватель Кэтээн көрөн. Кэтээн көрөөччү буллаа. Кэтээн көрөн, бэйэтэ боруобалаан. Маайа Иляска баар дуо оҕоттор биһиэхэ? Сүбэлиир. Хаһаайкаларга сүбэлиир. Дьэ, амсайын көрүөххэ эрэ. Амсайын көрө. Кыдьык бу лимона ыгыллыбыта олох амтана. Оннук лайма эмиэ олох амтан биэрэр доҕоттор. Онон олох хайаан даҕаны амсайын боруобалаан көрөөрүн, дьиэҕитигэр оҥорон көрөөрүн. Дьэ, Маайабыт биһиэхэ быһа эбээскэ баар эбит. Онон дьэ холбонуоххайыҥ Үүттэрдээх этибит, манна үүттэрбит ханна баалларый? Маайа үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Аха. Кэпсэтэ турара мин били үүттэрбин аҕалыам сөп. Дьэ Маайа туох олуннааххыный карантин кэмигэр дьэ тугунан дьарыктана сылдьаҕыный? Бу сарсыардан хайдах аҕаланнай? Карантин кэмигэр үлэлиибин иһин биир. Кэлэн баран өр баайы туохха самоизоляцияҕа олорбуппут. Вьетнамтан кэлэн баран апрельга. Уонна ол кэнниттэн тахсан баран анализ туттаран баран уже үлэлээн саҕалаабыппыт. Ол иһин хочу наһаа олоробун диэбэппин. Ээ, сөп. Майя, эн бэйэҥ мин эйигин уруккуттан кэтээн көрөбүн сөп. Олус үчүгэйдик эн бу аһы-үөлү маҕаһыыннарга сылдьаҥҥын бэйэҥ сүбэлиигин, бэйэҥ амсайаҕын, бэйэҥ опуккун кытта үллэстэҕин кыргыттары кытта, ордук хаһаайкалары кытта буллаажы. Уонна бу хассыырда биһиги оттон рубрикабытын саҕалыыр бородууктабыт диэххэ бу үүт буолар. Саамай дьэ күнүс сата туттар үүттээх чэйэ суох биир да хахыылы хатаммат. Онон дьэ бу биһиги биэс фирма үүтү ыллыбыт. Маҕаһыыҥҥа билигин саамай дьэ бу Арааһа элбэхти. Арааһа элбэх. Хайатын далыан буккуллар. Оннука. Оттон быһа холон хас солкубайтан хаҕаланарый? Чэ биэһэнтэн иин үөһэ быһалаах ти үүт сыаната. Онуттан сыанатыттан төһө тутулуктааҕый, хайдах талабытый баһаалыста хаҕалыахха эрэ кэпсэтиэххэ. Это сыаната главное тутулуктаах, тоҕо дьэтэргэр Маһыҥа кэллэхитинэ самый дешевый, самый кыра сыаналаах үүтү көрдүү сатааман, тоҕо диэтэргэр ол аата ну производитель баар наһаа качественный суох материалтан оҥоһуллубут буолуон сөп. Продукта. Сеттен, аха. Аха. Үчүгэй үүт 70 хоккойтан саҕаланар. 70 аҕыһон холобур ити турар үүттэр Фермерское подворье аҕыһон 5 сокковый. Пармалат идеята самый ыарахан пармалат буолар. Ол гынан баран российское качествонун ити үүт самый үчүгэй буолаллар. Тоҕо кини хайдах билэбит үчүгэй үүтү? Бу холобура хастаабыгар мин менин көтөрүөмэ ааҕан иһитинэриэм эрэ. Бу молоко нормализованное диэн. Ага, жир жира 3,5, белога 3,0, углеводы 4,7 диэн. Оны туох да суох Холобура хэп. Онтон атын үүт ылан көрөр буоллахха, аха, эмиэ нормализованное молоко диэн эбит үгүстэргэ. Дьэ бу хастаабын эн көрөөччүгүн көрөөччүгүн да хастаабын. Олох булаат састаабын көрбөппүн, билэрдии оттон ыла үөрэммит үүппүн ылабын. Бу холобура бу үүккэ молоко цельное, молоко обезжиренное диэн баар эбит. Сөп? Оннук болоҕун хөбөн. Аха. Бу холура хастааптарын көрдөххө итинник. Бу манна эмиэ нормализованный. Хайдах талан ылабыты дьэ бу доруобуйабытыгар иин буортута суох үүтү хайдах ылабытый? Эбэтэр олох сухой үүтү ылабыт Эхо. Восстановленный үүттэн эмиэ оҥоһуллар үүттэр бааллар. Ол холобур молочный напиток диэн ааттаах буолаллар. Биһиэхэ оннук үүт ылаллар. Бары билэр буоларгыт буолуо, ити фирманы сен ааттаттын хөп. Махина биэрдэхтэн көрөөрүн. Ити ылбыт үүттэргит барыта үксүн үчүгэй качестволаах, нормализованнай диэн үүт хоруктаах буоллаҕына ол верный Ага, сөптөөх. Сөптөөх. Вообще, хорох үүт коробката вообще туох да состава суох буолуон сөп. Ол эмиэ сөптөөх. Үүт үүтүттэн оҥоһуллар. Уонна атын туох да консерва игин диэн хоруга суох буолуохтаах. Сөп уонна били тугунан күнүнэн диэбитиҥ дии? Күнүнэн биһи талыахпытын сөп диэбитиҥ. Самый кыра сроктаах 45 суткалаах баар. Ити холобур фермерское подворье турар дии. Инник же көрүнэ только арый квадратная упаковкалаах 45 суткалаах бар. Буолааччы ол быдан үчүгэй амтаннаах буолар. Хайдах эрэ маннык ынырык молочная приближенная били ынах үүтүгэр курдук. Аха. Алта ый бу көрдөхпүнэ күндэрин көрдөхпүнэ алта ый ый биһиги туттуохпутун сөп диэн. То бээтин туга булаа дии. Алта ый туруон хөп диэн. Ол хөптөөх тонна хайдах көрөбүтүй? Ол хөптөөх. Самый билилээх холобур пастеризованный уонна ультрапастеризованный үүт баар буолааччы дии. Туох уратылааҕый холобур пастеризованный алаата ити үүтү ылан баран 70 градуска маннык оргутан ылаллар сүүрбэччэ мүнүүтэ. Сөп. Оччоҕуна кини туох арый маннык кипячение соҕу кипяченый үүт амтаннаах буолар. Оргутуллубут үүт амтана кэлэр диye. Аха. Особо разбирайся гынар дьоннор холобур үүттээх чай сөбүлүүр дьоннор уже билэллэр хайдах амтаннаах буоларын. Ультрапастеризованный алаата аҕыйах секунд иһигэр 105 градуска оргутан ылаллар. Или эбэтэр паарынан биирдэ охсон биһэллэр. Оннук үүт арый туох сымнаҕас ньыма дииллэр ньымалаах. Тоҕо диэтэргэр элбэх витамина, кальция, туоҕа туох полезностара хаалаллар. Аха, туһалаах аха буолар диye. Ол именно өтөрдөн бес суткалаах үүт ультрапастеризованный диэн ааттаах буолар. Ол маҕаҥа ол үчүгэй үүт. Онтон биһиги бу үүтү арыйан баран холодильникка хас күн туруоруохтаахпытый? Максимум үс күн. Холбут биһи үүппүт арыллан баран неделяны быһа турааччы буолар батта. Аха. Оннук. Неделяны хупту турааччы дии. Аха. Очоҕуна үс эрэ күн. Үс эрэ күн аха. Кыра иһэр буоллахтарына холобур оргуппакка биэрэҕит баттыһын биэр үс сааһын толбутун кэнниттэрин. Аха. Үс күн иһигэр туран баран уже дальше лучше туохха туттуман. Прямо сиикэрдии иһэргэ блины, алаадьы туох эмит Бурдук аһаастыырбытыгар туттуохха сөп. Сөп. Оны се туох этиилээххиний, Майя бэйэҥ туох үбэлээххиний бу үүтү таларбытыгар? А А то вот самое главное, самый чэпчэки сыаналаах көрдүү хатааман. Миэхэ наар вопростар киирэр. Самый чэпчэки үүт ханна атыланары дииллэр. Ага, оннук диэн сыыһа диэханыбын. Тоҕо диэтэргэр ким бир үүтү элбэхтэ иһэҕит, оҕолоргутугар биэрэҕит. Обязательно качествоты үчүгэй буолуохтаах. Холобур, итинник самый кыра сыаналаах үүттэргэ антибиотик ол бэһээки кутуохтарын сөп. Ол иһин сээпэ киччиир холобур сээтин үүт качествота куһаҕан буолуоҕун сөп. Ону маны уганнар, кинилэр хайылар тупсаран биэрэллэр. Как бы Онтон Майя эн бэйэҥ Аха, махтал. Майя эн бэйэҥ хаһааҥҥыттан бу бэйэҥ блоккун ыыппыккыный, хайдах гынан бу идиэйэ киирбитэ эйиэхэ уонна төһө киһи эйиэхэ хүбэ ылар эйигиттэн? Как раз блог ыыппытым биир сыл буолла, быйыл. Июньтан саҕалаабытым. Просто тугунан кейтерин оҥорор этим һөт. Үс сылын Ол иһин ынырык элбэхтэ маҕаһыыннарга сылдьабын. Биир да маҕаһыыны көтүппэххэ олох барытын куорат Ымпыгар-чымпыгар тиийэ көрөҕүн диэ. Көрөбүн аһаа. Сыаналарын эмиэ разбордуубун, хайыбын. Ол иһин биирдэ оптовка эмиэ тиийэн баран биир сөбүлүүр маҕаһыыммын устуохха эрэ диэн санаабытым. Ол кэнниттэн ынырык элбэх отзыв баран барбыта. Сорох дьоннор вообще билбэт эбиттэр. Оннук да. Оннук махтаары. Аха. Баһаас өссө манныгы уһуул, оннугу уһуул диир. Киһи бириэмэтэ да суох буллаҕа дии. Тутатына бу бэйэ оҥорбут. Төшө Благодарность бөҕөтө түһэр. Онно реклама хайаабаппын, просто бэйэм сөбүлүүр маҕаһыыннарбын түһэрэбин, кимтэн да ыйыппакка. Оннук бөҕө. Сөп, Майя дьэ бу сарсыарда бу хаһаайкаларга дьиэҕэ-уокка олус диэн туһалаах сүбэни тиэрдибиккэр махтал. Бу курдук оттон биһиги рубрика кынан таһаарыахпыт. Нэдиэлэҕэ төһө кыалларынан Майялыын элбэхтэ тахсаммыт дьэ бу араас табаар составын күннээҕи олохпутугар туһаныллар бу үүттэн саҕалаан, килиэптэн саҕалаан бородуукталары бартан ырытыахпыт, кэпсэтиэхпит буллаа Махтал. Махтал Майяҕа. Аха, дьэ салгыы биһи биэрибитин ыытабыт. Бу сарсыарда биһини кытта тэҥҥэ биһи саҥа күнү көрсөн, көрсө олорор биһи көрөөччүлэрбитин махталбытын тиэрдэбит. Оннука. Уоннаттан хаартыска баҕата кэлбит, ону бартын биир-биир кылгас тохтобул реклама кэнниттэн көрөн ааһыппыт бары биир тынан доҕоттор. Билигин кылгас реклама тохтобул. Истиҥ илдьиккэ эҕэрдэни суотабай түлүпүөнүнэн, компьютерынан Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания nvk-онлайн.ру сайтыгар киирэн маннык ыытабыт. Сайтка проекты диэни булабыт, истиҥ илдьити талабыт. Ааппытын, түлүпүөммүтүн, электроннай аадырыспытын, эҕэрдэ тыллары толоробут, хаартыскалары талабыт, «Отправить» диэни баттыыбыт. Уонна төлөбүр суумматын суруйан, Яндекс кошелектан эбэтэр баан картатын талан «Перевести» диэни баттыыбыт. Истиҥ илдьиккэ интернет нөҥүө эҕэрдэни ыытар судургу буолла. Күннээҕи сүпсүлүгэн түбүкпүт Бу сиригэ олох диэн буолар эбит Ол эрэн тоҕо эрэ өйдөммөт Аспыт күн кэрэ Чохоон, Ютубка оҕо бастакы сахалыы канала. Манна остуоруйалар, оонньуулар, сахалыы тылынан араас туһалаах биэриилэр тахсаллар. Үрүтү сарданан биһиги аҕас эпиргэ үлэлиибит Туймаатабыт туонатыгар бу дьоллоох Дьокуускай куоракка бириэмэбит 8 чаас 27 мүнүүтэ билигин Билигин күн дьыл туруга тахсар даҕаттар көрөн ааһар. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга күнүскү температура 19-20 градус сылаас, илин эҥэр 17-21, соҕуруу улуустарга 15-17 градус, Өлүөнэ алын тардыытынан 12-19, арҕаа улуустарга 16-19 градус сылаас. Халыман дигир улуустарыгар 6-17, Дьааҥыга күн устата 9-15 градус сылаас туруоҕа. Оттон хотугулуу арҕаастар улуустарга 4-7 градус сылаас. Дьокуускай куоракка сарсыарда 6 чааска температурабыт 13 градус сылаас, салгын баттааһына 704 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хотугулуу арҕааттан хайысхалаах сөкүүндэҕэ 3-8 миэтэрэҕэ диэри тыаллаах буолуоҕа уонна күнүһүн температура 20-22 градус сылаас. Хотугулуу арҕааттан хайысхалаах сөкүүндэҕэ 3-5 миэтэрэҕэ диэри сытыы тыалырыан сөп. Дьэ билигин оттон күн-дьыл туран сайылыкка от үлэтэ хааланар Харахпын иһимтэхпин олох билигин сайылык көстөр диэбит курдук наһаа үчүгэй Мин да биир бэйэм сайылык улааппыт киһи буоларым быһыытынан олус ахтабын. Бу дьон оҕолору кытта күнү хупту оонньоон, түүнү хупту оонньоон, оонньоон бараммыт сарсыарда икки чаас түөн бара ынах көрдүү барабыт. Онон ынахпытын аҕаламмыт, ыан, хайаан, сүөгэ эрийэн, дьэ туох да Сарсыарда билигин оттон бу биһи билэрбитинэн сайылыктан уонна араас нэһилиэктэртэн дьэ бу сайыҥҥы иһирдэртэн биһигини көрөр көрөөччүлэр баар буоллаххытына бу WhatsApp-ка ситимҥит интернет. интернекка системиги бар буллаҕына эҕэрдэтэ ыытаарыҥ биһиги эмиэ эһиэхэ бары үтүөнү, сырдыгы кэрэни Күүстээх үлэни баҕарабыт. Күүстээх үлэни кырдьык билин сотору кэминэн күргүөмнээх от үлэтэ саҕалана турдаҕа. Онтон Бүлүү улууһа биллэрин курдук бэйэтин тыа хаһаайыстыбатыгар эмиэ отун күүстээхтик дьарыктанар. Мөндөлө сайылык баар эбит. Онно бүтүн производственный кооператив үлэһиттэрэ көһөн тахсыаҕыттан хороҕор муостаах хойдубут эбит салгыы сюжеты көрүөххэйиҥ. Күөх сирэн мэччирэҥнээх Мөндөлө сайылык Бөтүҥ кооператив үлэһиттэрэ көһөн тахсыахтарыттан манна хороҕор муостаах хойдубут. Василий Дмитриев үһүс сайынын ыанньыксыттыыр, 30 ынаҕы ыыр. Сарсыарда киэһэ биир ынахтан уонча лиитирэни ылар, уопсайынан Мөндөлө сайылыкка 100 ыанньыгы көрөллөр. Эһиил өссө биир быйыл Эһиилгигэ эдэр сүөһүлэр бааллар олор төрөөтөхтөрө да сүүсүүрбэ сүөһүлэнэр ыалар ынах буолуохтаах. Асыда биэс ааһыыта инжө ыан барабыт. Ынахтарбыт туонна хайдах элэлэринэн сороох хойутууллар, ахтаа дьонну курдук. Тэбилин үөн түһэн Сүгүн аһаабаттар, эрдэҕэ кэлэллэр, үппүт арыый кыратык түһэн турар. Сайылыкка төһө да үлэ-хамнас тохтооботор, өтөр-наар өрөмүөн барбатаҕа биллэр. Дьиэ-уот эргэрбит, титииги, күрүөнү-хаһааны өрө тартахха сатаныыһы. Ол иһин бөтүҥнэр тыа хаһаайыстыбатын тосхолунан 3 мөлүйүөн 790 тыһыынчаны ылан, дьэ олохтоохтук оҥостон эрэллэр. Тарбыйахтар аны саҥа титииккэ мэҥириэхтэрэ. 100 ыанньыгы эмиэ саҥа сиргэ ыахтара. Ол үүтүн-аһын саҥа сыахха астыахтара. Түбүктээх үлэ үмүрүйдэҕинэ, үлэһиттэр саҥа дьиэлэргэ сынньаныахтара. Тутуу биригээдэтигэр билигин 10 киһи баар. Бу ааскыттан эрдэттэн үлэлээбиппит. Материалбытын хакаастаан, оборудованиебыт барыта эмиэ хакаастаан, уже айан, айаннаан иһэр диэххэ. Сорох оборудование кэлбитэ, холобура, сепаратор Дьокуускайга сытар, Дойкаларбыт наратах бааллар, оҕуру, олор кыайан кэлбэккэ тураллар дьэ. Онно основной туох барыта баар. Материалбыт иһин барыта аҕалыллан турар. Оннуттан маны бүтэрэн боккуту киирэн булахты. Аа, то бу маны түргэн оҕустук бүтэрэммит оттон окко киирбит киһи диэн кыратык ремоннана үйэн баран. Сайылыкка үрүлүйэ устубут үрүҥ илгэни сүөгэйдээн, иирдэн, сап-саархай арыыны таптайаллар. Бөтүҥ хаһаайыстыба 190 тонна үүтү соҕотуопкалыахтааҕыттан хайыы-үйэ аҥаардаппыттар. Бүтүн республиканы ыллахха, быйыл аан дойдуну аймаабыт хара дьаҥ охсон, сайылыктары сөхсүтүүгэ диэн үп-харчы тыырыллыбата. Ол да үрдүнэн олорон биэрэр сатаммат. Үөрэтэн көрө билигин бюджеттан Эрэ буолбакка туох тыа хаһаайыстыбатын аккумуляционнай фондатыттан туох кредит быһыытынан ыланнар туттан бараннар возвратын өттүгэр холобур хылларынан туохтаан түҥэтэн көмөлөһүөххэ диэн оннук былааннаахха тоҕо диэтэххэ бюджет аҥаардас бюджет эрэ манаабакка фонданы кытта үлэлээһин эмиэ барыахтаах Ол ол инниттэн онтон хаһаайыстыбаларга билигин финансовай туруктаах буолуу программатыгар хаһаайыстыбалар кытталлар. Ол Бүлүү улууһугар тоҕус хаһаайыстыба финансовое оздоровление улахан хаһаайыстыбаларга кыттан билигин көмө ылыллар. Оны маны таһынан бааһынай хаһаайыстыбалар эмиэ ити билигин хүбү биэс гынар үөһэттэн хаһаайыстыбалар финансовое оздоровление киирбиттэр. Ол быһыытынан кинилэр эмиэ киирэннэр билигин үллэһэн эрэллэр. Күөх түптэ унаарыйар сайылыктара сүһүөхтэригэр туран, тигинээн-таҕынаан үлэлииллэригэр онон болҕомто намтаабат. Онтон сир-сир айылҕата хатласпат. Быйыл даҕаны кураан икки, уу икки диэн балаһыанньа үөскээтэ. 400 тонна от былааннаахпыт. Онтон отон былырыыҥҥаттан уу сирбит ууга бараалан Дьэ, төрдүнчэ бырыһыан сирбит уга уонныыр хаалар. Онон кыайан кыайан тубулааммытын толорботохпут былырыын. Быйыл да оттон ол хартыына эмиэ хатыланыах курдук, хайдара уута элбэх баҕайы дьылбыт, хаас эрдэ кэлиитэ. Онон эмиэ былырыын 100 тонна ылбыппыт, оту быйыл хайдах буоларбыт эбит буоллар, оттон дьыл көрдөрүө. Курааннаатаҕына оттон оппутун булунуохпут. Үлэ-хамнас хайдаҕын миниистири солбуйааччы Николай Афанасьев тус бэйэтинэн кэлэн көрдө-иһиттэ, бүлүүлэр үүт былаанын куоһаран иһэллэрин хайҕаата. Онтон оту бэлэмнээһиҥҥэ эбии сүбэ-ама ыйыы-кэрдии бэрилиннэ. Оттооһуҥҥа балаһыанньа уустук оройуоннар бааллар, ол курдук Илин Эҥээр улуустара, Мэҥэ Хаҥалас, Чурапчы улууһа, Уус Алдан улууһа, даже Аммаҕа сорох нэһилиэктэргэ Холобур, оттооһун устугураары гынна. Ол быһыытынан билигин резервнэй от оттооһун туһунан бэрээдэк оҥоһуллубут ол быһыытынан улуустарга көмө оҥоруохтаахпыт. Онон бу Бүлүү улууһа мин көрөрбүнэн билигин оттооһун өттүн республика эрбээдэн өттүнэн быһаарыахтара. Ол иһигэр оттон эмиэ ис иһигэр хаһаайыстыбалар, улахан хаһаайыстыбаларга боппуруостар бааллар. Аҥаардастыы барыта үчүгэй диэн буолбатах. Тоҕо диэтэххэ, сорох хаһаайыстыбалар оттуур ходуһалара ууга ыһыталлар. Тыа хаһаайыстыбата олох-дьаһах тутаах салаата. Иҥэмтиэлээх ас-үөл, ол аата чэгиэн доруобуйа, үлэ-хамнас таһаарыыта хайдах оттууртан, сүөһүнү иитэртэн быһаччы тутулуктаах. Бу маны таба өйдөөн Бүлүү улууһугар үлэ былааннаахтык барар. Екатерина Босова, Александр Хабытчарова, Бүлүү, Дьокуускай. Ити курдук дьэ сайылыкка күргүөмнээх от үлэтэ уонна күннээҕи түбүгэмиттэн салҕанан бара турар буллаҕа. Оннук. Хас үүнэр күн үлэ кими даҕаныттан туора ааспат, халыйбат, онон барыгытыгар ситиһиилээх бүгүн таһаарылаах үлэни баҕарабыт. Үлэни баҕарабыт. Дьэ WhatsApp ситимитигэр мааҕын биэрибит саҕаланыыта оонньуу биллэрбиппит. Саамай музыкальнай уулуссалардаах дойдуну ааттааҥ диэбиппит. Онон сөптөөх эппиэти биһиэхэ 7 чаас 36 мүнүүтэҕэ олох этэ да иликпитинэ диэбит курдук аҕыйах секүндэ ааһатын кытары бу номнуо эппиэт киирбит. Онон Акулина диэн биһи көрөөччүбүт бүтэһик нүөмэрэ 6316 сөптөөх эппиэти ыыппыт. Дьэ биһиэхэ музыкальнай суолбут. Сөптөөх эппиэт Германияҕа баар эбит. Германияҕа баар. Онон Акулинаҕа эйиэхэ эҕэрдэ ытыс тыаһын аныыбыт уонна дьэ бу Пионер торговай киинтэн, атыы-эргиэн кииниттэн сертификаты бэлэх быһыытынан уунабыт. Онон эйиэхэ эҕэрдэ. Уонна күн устата ыытыллар дьэ биһиги бу оонньууларбытыгар, күрэхтэрбитигэр саҥаттан кыттар буоларын, саҥаттан саҥа, сонунтан сонун бириистэр уонна оттон бэлэхтэр баар буолуохтара. Оннук. Сарсыарда оттон саамай сүрүнэ диэн бу бензиниккэ киһи били уһуктан баран дьэ хайдах күн миин күүтэрэ буолуой хайдах төһө элбэх ситиһиилэниэхпиний бу нэдиэлэҕэ дьэ сыал-сорук туруорунан хайдах гынан хаамабыный диэн оттон олох устун хаамабыный диэн Онтон сонун кэнниттэн хайаатар даҕаны мин гороскоп арыйааччыбын оннуттан гороскобунан иһэттэрэн быһа холоон маннык күннээҕи олохпун бэйэм тэҥнээн көрөбүн. Сөп түбэһэр. Хөп түбэһээччи. Миэнэ миэттэн арыы хөп түбэһээччи. Оттон мин сарсыҥҥы бэйэм бу знагын билиэм. Бу нэдиэлэтээҕи тон сүбэтин билэбин. Весы яхан. Яхан. Тоҕо оҕо үчүгэй баһа Саамай саамай олох айар куттаha творческай дьон бут да. Онтон миэнин билэҕин дуу? Эне близнецы. Близнецы. Ага. Миэхин майгыннаһар хоҕус туохтаахчы игрелер игрелер аха халбаҥнаан дьэ талабын ду талбаппын ду эмиэ весы хоҕус ол иһин тимиэ оо диибин. Сөп билигин оттон бу неделяҕа тустаах олус диэн туһалаах сулустарбыт тугу түстүүллэрин көрөн ааһаҕын. Ой бэлиэлээхтэр, саҥа үлэ миэстэтэ көрдөнөргө табыгастаах күн, күн икки саҥарыгар суолга сэрэхтээх буол, күүстээх доҕордуһууну олохтоо. Оҕус бэлиэлээхтэр, аймахтаргын кытта өйдөспөт түгэн баар буолуон сөп, барыһа суох этиигэ сөбүлэһимэ. Игирэлэр, үпкүн-харчыгын толкуйдаан сөптөөхтүк туһан, өйгөр баар санааҕын аһаҕастык эт. Рак бэлиэлээхтэр, дьон саҥатын чугастык ылыныма, кыраттан өһүргэнимэ, бэйэҕэр үгүс болҕомтото уур. Хахай бэлиэлээхтэр, чугас киһигин кытта кыһырсыаххын сөп, этиһэ сатаама, тапталлааххын кытта бииргэ буол. Кыыс бэлиэлээхтэр, харчыҥ хаҥыы, элбэх киһи тоҕуоруспут сиригэр сылдьыма, санаа күүһэ, чөл олох, дьол, бу бүгүн. Ыйааһын бэлиэлээхтэр, ситиһиилэрин өссө үрдүк чыпчаалга кынаттыахтара, олоҕу атын хараххынан көрө, үөрэн. Скорпион бэлиэлээхтэр, саҥа сибээстэр олохтонуохтара, Эйигин өйүүр дьон көстүөхтэрэ, эппиэтинэстээх буол. Охчут бэлиэлээхтэр. Күүс-уох үлэтэ эти-хааны чэбдигирдэр дьайыылар туһалаах буолуохтара, олоххун уларыт. Чубуку бэлиэлээхтэр. Докумуону толорорго болҕомтолоох буол, дьон саҥатын истимэ. Күрүлгэн бэлиэлээхтэр. Харчыгын сөптөөхтүк туһана сатаа, ороскуоккун аччат, инникигин былаанныырга үөрэн, көҥүллүк сырыт. Балыктар. Ыксыыр тиэтийэр табыллыбат, иллэҥ бириэмэҕин тапталлааххар анаа, таптал эрэ эйиигин уоскутар. Ити курдук оттон биһиги гороскобу истэн аһаттыбыт, бэйэҕитигэр эмиэ тустаах, туһааннаах иһитиннэриини билбиккит, истибиккит буолуо диэн эрэнэбит. Оннук оттон үтүө эрэ өрүттэрин, сулустарбыт дьэ тугу түстээбиттэрин эһиги бэйэҕитигэр, эккитигэр, сахаҥҥытыгар, өйгүтүгэр, санааҕытыгар иҥэринэҥҥит бу үтүөкэл күҥҥэ эрэллээхтик үктэнэргитигэр ыҥырабыт дьэ. Бүгүн ураһыы күнүгэр аналлаах хаартыска бөҕөтө көрөөччүлэрбит үөрэ-көтө дьолломмут сирэйдэрин, үтүөкэн түгэннэрин ыыталлар. Көрүөҕүҥ эрэ баһаалыста экраҥҥа. Бу сиэннэрин үчүгэй баайы бэйэ-бэйэлэрин сыллаабыттар, кырачаан сиэннэрин бу бүгүҥҥү үтүөкэн ураһыы күнүнэн эҕэрдэлээбиттэр. Бүтүн республика үрдүнэн бу оттон эһиги хаартыскаларгытын көрдөрөбүт. Туох да ааттаах үчүгэй буолааччы, бэйэни телевизорга көрөн. Оннук. Бу өссө биир эҕэрдэ кэллэ. Дорооболорун Бу балтыларбын Настя Тимофееваҕа, Диана Семеноваҕа ЕГЭ туттарбыттарыгар туттаралларыгар ситиһиилэри диэбиттэр. Талбыт сөбүлүүр үөрэххитигэр киирэн ситиһиилээхтик үөрэниҥ. Сунтаар Хаданатыттан эбээҕит Розалия Матвеевна уонна аймахтаргыт диэн ыыппыттар. Онно бу күн күбэй тапталлаах ийэтин кытары 1978 сыл Сунтаар улууһа Түбэй Дьаарханыгар дьэ бу үчүгэй баай маннык хаартыска баар. Көрүн эрэ бу үөһээҥҥи өттүгэр өссө былыргылыы аккырыыккалар, харыйаларын көрүн эрэ олох ностальжия ретро. Дии. Мин наһаа сөбүлүүбүн ностальжи, осен ретро, ретро таҥастары. Баттаҕын көрөр бу чуолкатын өссө баатык. Бэргэһэ курдук. Урут иник прическа кылан кырыйан кэбиспиттэр. Наһаа үчүгэй. Бу курдук оттон хаартыска баһаама бассыҥа киирэ турар. Игирэлэр Тасялаах Тася уонна Тимур диэбиттэр көрүнэр бу кып-кырачаан оҕолору бу эмиэ кыдьык кинилэр эмиэ ыһылласпыттар дии бу ураһыы күнүнэн бэйэ-бэйэлэригэр бу игирэчээннэр күүс сэниэ бэссе аталлар. Наһаа үчүгэй. Кырачааннарга доруобуйаны баҕарыаххайыҥ, туһа киһитэ буола улааттыннар. Махтал. Саҥа күннэн эҕэрдэ тапталлаах кэргэммин олоҕум аргыһын үбүлүөйүнэн 60 сааһынан эҕэрдэлиибин. Баҕарабын бары кэрэни, сырдыгы, доруобуйаны оҕолорун сиэннэрин тапталларыгар үрдэрэн уһуннук да уһуннук дьоллоохтук олор диэн Юрий Прокопьевичка эйиэхэ эҕэрдэ көтөн тиийбит. Өссө көрүөххэ. Игорь хаартыска. Дорооболоруҥ истиҥ илдьити эҕэрдэни хайдах ыытабытый диэбиттэр. Оттон Эҕэрдэни то билигин эмиэ сайт нөҥүө ыытыаххытын сөп, олох судургу. НВК онлайн диэн баттыыгыт Гуглга чотугар оттон пете таххан кэлэр. Бүгүҥҥү оттон биэриибитин көтүппүт эбит буоллаххытына эһиги эмиэ YouTube ханаалга баттаан көрүөххүтүн сөп. Оннук ээ. Оттон өссө эҕэрдэ кэллэ дорооболоруҥ дьэ ахтыы бөҕөттө саҥа күнү диэбиттэрэ эһигини көрөөрү скандилыы барбатым. Ол эбэтэр скандинавскайдыы барбатах эбит. Кофе иһэ-иһэ бэрэски сии-сии тапталлаах биэриибин көрүөм диэн олох скандинавскай хаамыытын быраҕан туран бу биһиги көрөөччүбүт бэйэтин санаатын үллэстибит. Онно биһиги онлайн нөҥүө, күөх экран нөҥүө үлэлиибит. Итиэннэ бу аныгы технология ирдэбилинэн YouTube-ка эмиэ көрөөччүлэрдээхпит. Онон QR-коду эһиги арыйаҕыт, баттыыгыт уонна QR-код нөҥүө быһа эфиргэ саҥа күн биэрини НБК ханаалыгар, аккаунугар биһиги аккаунтугар көрүөххүтүн сөп. Уонна Инстаграмҥа эмиэ баарбыт. Онон Инстаграм ситимигэр билигин биһигини көрөр көрөөччүлэрбитигэр эмиэ эҕэрдэ барыгытыгар үтүө сарсыарданан саҥа нэдиэлэнэн диэн бэйэбит баҕа санаабытын ыытабыт. Ити курдук хааччах хуох хайа баҕар муннуктан биһигини холбонон YouTube каналга онлайн, барыта билигин онлайн диэхэ көрүөххүтүн сөп. Көрүөххүтүн сөп. Дьэ, олус үчүгэй. Дьэ, кырдьык билигин өрүү онлайн диэбиккэ диэри онлайн нөҥүө дьэ жесткай уолаттар таххалар. Билигин күөх экраммытыгар көрүөххэйиҥ эрэ баһаалыста. Бүөккэ Бөтүрүөп, дьэ, биһиги оттон тумус туттар эстрадабыт ырыаһыта, убайым кэриэтэ үтүөтүк истиҥник ханыыр киһим дьэ Бүөккэ Бөтүрүөп студиятыттан бу скайп нөҥүө тахсар. Бүөккэ үтүө сарсыарданан, здорово. Аха, здорово. Дьэ, аха, түһэ сарсыарда. Дьэ, сарсыарда төһөр да хуктаҕыный бэйэн, төһөр да турааччыгыный? Сааһырбыт киһибитинэн эрдэ турабын быһыылаах, биэс алтаҕа турабын. Ээ. Аха, сөп. Оттон студияҕар олох пандемияны пандемия диэбэккэ, харантыыны харантыын диэбэккэ, үлэ бөҕөтө күөстүү оргуйар эбит. Дьэ, саҥаттан саҥа ырыа бөҕөтө тахсар, жестко уолтар диэн саҥа ити бырайыак туһунан кылгастык кэпсээ эрэ. Бу ааспыт сылтан саҕалаан ырыа иһин айантан ити саҕалаатыгыт диэни ити бырайыак туһунан кылгастык этэрэ. Оттон бу проект туһунан төрүттээччитинэн Баратов Дмитрий Шадрин Шандор буолар. Кинилээн кини маннык тэриниэххэ диэн санаа киллэрэн этэр буолааччы. Уонна ол синэ бу проекка основной туохтар хүрүн туохтары хүүрэ көрүүлэри, ырыалары барытын Шандор туохтар қойабы. Шандор төбөттөн таххыбыт идеялар, арааны көстүүлэр, көстүүмнэр даҕаны видеоклип сюжет Шандортан Шандорум кыайан амбаттан таххабат ханна баарый. Ото ти урут дэриэбинэ дэриэбинэ устунор гуйхама ниһэн диэн ырыаттан мин ханаабар хиэттерин тахсыбыта буолуо дии саныыбын. Ити бырайыак оннук буолуохтаах дии. Оннук буолуо. Онотон бу дьээбэлээх хоболоох ырыалар дии. Бу Күннээҕи олоххо баар били күннээҕи олоххо баар ырыалар. Көстүүлэри үчүгэй баатык ырыанан тиэрдии ньымата. Ити айыллара төһө уустугуй холобура? Отон биллэрин курдук этэргэ дылы хайдах диэххэ эбит. Маннык туора санааҕа киллэрэр туохха аһыннарар быдан чэпчэки киэҥ маннык кырдыкка туохха чэпчэки анааҕа киллэрэр быдан ыарахан буоллаа. Көр күлү өттүгэр кырдьык туох шандор үрдэ чэпчэкитик хайыр Айан таһаарар. Айан таһаарар буолуо. Үчүгэй. Ото дьэ бу бүгүн сүрэхтиир клиппит туһунан кылгастык эмиэ кэпсээ Ким режиссердаатай, ханна уһуллугутой, кимнээх уһуллуларый? Манна буоллаҕына туох Яковлев диэн бу хака сиригэр эмиэ тарбахха баттанар бу киинэ киинэ эйгэтигэр үлэлиир уол баар. Эдэр соҕус киһи. Кини туохаан уонна көмөлөһөөччү уолтардаах этэ Рома уонна Женя диэн. Ити эмиэ эдэр уолаттар ити киинэ эйгэтигэр эмиэ хаҥа үлэлээн көрдөхпүнэ Онон олох үрдээх туох диэххэ Маны компактнай команда буоламмыт бу бэһиппит съемкаҕа. Уну көмөлөһөччү кыргыттардаах этибит эмиэ. Уонна онтон бу буолан дьиҥэ гримернэн костюмнарын таххан бараннар хата клипка киирэннэр сюжет артыыстааннар иннэнэр сүрдээх маннык клиппит кэҥээтэ киндиэххэ Ити хайа дойду хайа буолар курдук туохха төхтүргэ уһуппут туохха Төхтүргэ Чугасты. Покровскай Дьон хэҥээрбитэ аҕай буолуо. Бүккэ бөтүрөп олох обраһын наһаа үчүгэй дьонно били араас сэрээппэлэри гына катаҕын били ураты ок диэн били киһи үөрэр соһуйар. Инник дэриэбинэҕэ инник дьоннор баар буолааччылар дии бээлэр туспа ураты стиллээх диэххэ. Хайдах эрэ ол онно киһи ханаан кэлэр. Оннук наһаа үчүгэй. Ото бу уопсайа то хас ырыаланныгытый? Уонна инники планнар дьэ хайдахтарый бу жесткай уолаттарга? Ырыаларбыт ырыабыт пока бэлэм ырыабыт пока төбөлөөҕүнэн алта. Атаак буоллаҕына былааммыт олох киэҥ Наполеоннаахпыт тоҕо диэтэгин аны күһүн кыһыары уолаттар диэн бэйэбит туох программа оҥороммут дьэ олох бу тутан олорон тыыннаахтыы кэнсиэр киһийэн былааннаахпыт ону туох бөҕөтө үлэ бөҕөтө бара турар саҥа ырыа туох көрүү-истии бөҕөтө буола сылдьабыт онон аны күһүн диэн программа туохха хака бу дьоҥҥо ыһыанатыгар таххара буолуо диэн бигэ эрэллээх олоробут. Онтон төһө даҕаны бу сибээспит куһаҕан буоллар, оттон үчүгэйдик иһиллибэт да буоллар, эһиги күндү көрөөччүлэр бэйэҕит кэлин YouTube ситимигэр көрүөххүтүн сөп. Онно төһө кыалларынан биһи манна дьону кытта кэпсэтэ сатыыбыт, онон күндү көрөөччүлэрбит эмиэ өйдүүргүтүгэр ыҥырабыт. Ото бүккэ уонна ити толорор ырыаларгыт очоона ити проекка арый кыра кантрилаах иин быһалаах ти били гитаранан араастаан уратытык тыаһата деген хада жанрга ти холоно хайыгытый? Эппитим курдук бу күһүн буолар концерге бэлэмнэ таарыах программа. Кэҥэтэ сатыыбыт, наар биир стилин үлэлээбэккэ музыка хайысхаларын барытын боруобалаан көрөбүт ээ. Иннигинэн холобур бу туох джаз бэнд инчиэбэ курдук тэйиччи оҕус күүрэн гынан баран хайда да иһин сахатыта сатааммыт инник олох кэрэйэ. Наһаа үчүгэй. Оттон бу диэн эттэххэ тылларын ким суруйбута? Михаил Семенов, Михаил Семенов. Атын буоллаҕына туох Моисей Кэбээкэп диэн өркөн диэн уһуотуна элбэх киһи туохха үлэлээтэ бу проекка команда ыалай. Олус үчүгэй. Чотон билигин сотору кэминэн клиппит бэлэм, онон биир бастакынан биһиги көрөөччүлэрбит дьэ сүрэхтиэхтэрэ, сүрэхтиэхпит, көрүөхпүт, истиэхпит, тэҥҥэ лаһыахпыт. Оттон билигин радиоларга даҕаны бу радио ситимнэригэр ырыа таҕыста да интернекка уонна. Бу саҥа биэрбиппит интин бараҕаттаатыбыт. Онон олох кэриэхэнэ булар. Сөп, наһаа үчүгэй. Дьэ уонна Бүөккэ эйиэхэ айар үлэҕэр өссө үрдүктэр үрдүк ситиһиилэри, оттон Шандорга хатаан эриэн тиийбэтибит, олор онтон Шандорга эмиэ эҕэрдэбитин ыытар Дмитрий Шадриҥҥа. Онуттан эйиэхэ өссө төгүл ситиһиилэри, бары үтүөнү, саҥаттан саҥа бырайыактары, сонунтан сонун ырыалары баҕарабыт. Уонна ырыабытын дьэ сүрэхтиибит, биир тыынынан көрөн ааһабыт. Ол иннигэр биһиги бу бүгүн сыллаһыы, уураһыы күнүгэр наһаа үчүгэй күҥҥэ биһи хаартыска бөҕө туттубут, хаартыскаларгытын ыытаарыҥ диэппит. Көрүөххэйиҥ эрэ күн доҕоттор бу күөх хонууга, сибэккилэрдээх хонууга бу оҕо буола сылдьыбыт киһи баар ини диэбит курдук хаартыска кэллэ. Симэммит сардаанчыгы эҕэрдэлиибит диэбиттэр. Ой, хамсыыр. Чэрэ. Наһаа үчүгэй бу кырдьык билигин чээлэ күөҕүнэн симэнэн турар алааска күөхүк тамичча бу оҕолор дьоллоох мөссүөннэрин бу хаартыскаҕа таһаараллар үйэтитэллэр диэххэ. Дьэ бүгүн оҕолорбун, кэргэммин баран хырылаччы хыллыыр эппин диэн буолар бүгүҥҥү күҥҥэ. Сөп, маны көрбүппүт. Үөһэ Халыматтан дьэ бу Слепцовтар дьиэ кэргэттэрэ эмиэттэн ыыппыттар эбит. Сэту курдук олус элбэх иһитинэриилэр барыгытыгар махтал бу эбээ сиэнинэн диэн бу үчүгэй баҕайы эмиэ хаартыска көрөр эрдэһит эрдэһит кырачаан көрөөччүлээх эбиппит эйиэхэ эҕэрдэ эбээтинэн улус диэн үчүгэйдик бу дьаһас хара сырдаттан сыллаһаннар саҥа күнү көрсүбүттэр. Кып-кылгас зато сайыммытыгар биһиги үөрэ-көтө сайыммытын атаарыаххайыҥ. Үлэһит дьоҥҥо үлэлэригэр үрдүк ситиһиини Оннук. Уонна билигин QR кодунан, ол эбэтэр оттон аныгылыы эттэххэ ити QR код диэн тугуй диэтэххэ били штрих кодтаах ти хаартысканан ылаҕыт уонна үчүгэй баайты QR коду бу билигин күөх экраҥҥа тахсар QR коду ылаҕыт уонна YouTube-кутугар даҕатаат чугаһатан биэрэҕит оччотугар эһиги билигин айаннаан иһэҥҥит массыынаҕытыгар дьиэҕититтэн тахсан бараҥҥыт массыынаҕытыгар айаннаан иһэҥҥит үлэҕитигэр тиийэн бараҥҥыт оттон YouTube нөҥүө көрүөххүтүн сөп. Өссө биирдэ көрүөххэйиҥ эрэ бу үчүгэй ба бу хаартысканы Күүстээх үлэ быыһыгар биһиги таптаһа олоробут диэн ааттаах ааттыахха сөптөөх хаартыска. Наһаа үчүгэй киһи дьиксиҥээрэр бу. Сөп. Онон хас биирдии биһиги эрэллээх көрөөччүлэрбитигэр биллэн турар биһигини кытары бииргэ буоларбытыгар махтанабыт уонна билигин саҥа клиппытын сүргэбэҕитин көтөҕө таарыйа саҥа таарыйа сүрэхтиибит. Көрөн ааһыҕын бары бииргэ. Сахабыт сирин олохтоохторо бу нэдиэлэҕэ сөҥүү түһэрэ күүтүллүбэт, сөтүөлээҥ, сынньаныҥ, олох кэрэтин билиҥ. Тускул уола мускул. Эй доҕор, туора-маара сүүрэкэлээн, тохтоон ылан олоро түһүү. Олоччу олус судургу майгылаах, оннук курдук айылгылаах, ырыабытын истэн көрүү. Тахсыахха таһырдьа, чэбдик салгыны тыыныахха. Күммүт тыгар, күммүт күлэр, күммүт үөрэ мичилийэр, үтүө күнүммүт үүннэттэ. кэмҥэ, саҥа күҥҥэ туох эрэ саҥаны айыахха. Буһан-хатан булан-талан, дьоһун дьолу сомсон ылан, дьоҥҥо тарҕата сатыахха. Халлааммыт чэмэлкэй, хара-хара үрдээх эбэҥкэй. Тугу эрэ сэмээр этэр, тугу эрэ эрэннэрэр, этэр уонна этэр диэн этэр. Олаха кэрэ кэллэ, кэрэ кэллэ. Олох кэрэ, кэрэҕэ эрэл, саҥа күннүүн тиийэн кэлэн. Олаха кэрэ кэллэ, кэрэ кэллэ. Олох кэрэ, кэрэҕэ эрэл, саҥа күннүүн тиийэн кэллэ. Туохтай бу? А то бэйэ бүтүмөттө собака жестко уоттар диэн үрүйдэ. А Карин да минне собачка жестко уоттар диэбитиме. Били хата Инстаграм иһин хата ой. Ай. Кэмилиге. Давай, давай, болду. Олус үчүгэй кырдьыктааны олус да олохпут кэрэ. Сайыҥҥылыы сырдык биһиги бу клибы көрөн аһардыбыт. Онутан хассын эмиэ көрсүөхпүт. Күн аайы эһигини бээтинсэҕэ диэри үөрдүөхпүт, көтүтүөхпүт диэн эрэннэрэбит. Онукка сарсыардаайтан сэттэ чаастан биһиги саҥа күн биэрибитин бу Новый день нууччалыы таһаарыбыт отон урутаан тахсар, ол кэнниттэн биһиги эмиэ холбонобут тутатына 9 чааска диэри быһа эпииргэ үлэлиибит. Оттон билигин бэрт сотору кэминэн мааҕын эппиппитин курдук, дьэ оҕуруотчуттарга аналлаах олус туһалаах биэрии буолаары хамалаах биэрии тахсаары турар тиэргэн диэн биэрии. Онно биһиги Евгения Арианованы көрсүөххэйиҥ. Оҕуруотчуттар биэриини биһиэхэ сырдатар Евгения үтүө көрбөтөх тарааттайыҥ. Үтүө сарсыарданан Айта Петя. Привет. Дьэ бу ханна Билигин оттон аҕыйах мүнүүтэннэн 9 чаастан Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр компания саҥалыы тыыннаах тиэргэн биэриини көрүөхпүт. Дьэ, бүгүн туох кистэлэҥнэри кыратык Онон сэгэтиэххин күндү көрөөччүлэр биһигини кытта бииргэ буолун, оҕуруокка сүбэлэр, тиэргэни хайдах тупсарыы туһунан билигин аҕыйах мүнүүтэннэн буолуоҕа. Онон биһигини кытта чаас аҥаара бииргэ буоларын. Сөп, махтал, Евгения. Олус интэриэһинэй биэрии эрэннэрэбит, эрэн буолаары турар эбит чэ. Күндү көрөөччүлэр бүгүн биһиги сүрэхтэммиппитинэн хайдах олус долгуйан, эһигини кытта бу илэ көссө олорор курдук сананныбыт, ахтыспыппытын таһаардыбыт, онон хассын эмиэ көрсүөхпүт. Тон бүгүн Көрсүөххэ диэри диибит Көрсүөххэ диэри диибит, аныгы эфиргэ көрсүөххэ диэри сарсын хайаан даҕаны оптуорунньук күн эмиэ биһигини кытары бииргэ саҕалаарыҥ, бииргэ көрсөөрүҥ. Этэҥҥэ буолуҥ. Чохоон, Ютубка оҕо бастакы сахалыы канала. Манна остуоруйалар, оонньуулар, сахалыы тылынан араас туһалаах биэриилэр тахсаллар. Истиҥ илдьиккэ эҕэрдэни суотабай түлүпүөнүнэн, компьютерынан Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания нвк дефис онлайн.ру сайтыгар киирэн маннык ыытабыт. Сайтка проекты диэни булабыт, истиҥ илдьити талабыт. Ааппытын, түлүпүөммүтүн, электроннай аадырыспытын, эҕэрдэ тыллары толоробут, хаартыскалары талабыт, «Отправить» диэни баттыыбыт. Уонна төлөбүр суумматын суруйан Яндекс кошелектан эбэтэр баан картатын талан «Перевести» диэни баттыыбыт. Истиҥ илдьиккэ интернет нөҥүө эҕэрдэни ыытар судургу буолла.